ཨོ་ལགས་སོ། Để bắt đầu, tôi muốn gửi lời chào tới tất cả các thành viên của Tăng đoàn Chư Bảo Hộ Tăng Ni, cũng như là tất cả các pháp hữu, các cư sĩ đang lắng nghe qua Internet. སྐུ་ཁམས་བཟང་བའི་འཚམས་འདྲི་ཞུ་ཡ་ཡིན། Hôm nay là ngày cuối của Pháp hội mùa xuân về 50 văn kệ về Đạo sư. བླ་མ་50་པའི་ད་དཔྱིད་ཆོས་ཉི་མ་མཐའ་མ་ཆགས་བསྡད་ཡོད་རེད། Ngày hôm nay chúng ta sẽ hoàn thành tất cả các văn kệ trong 50 văn kệ về Đạo sư. Đầu tiên, tôi muốn nói về tổng quan để biết là chúng ta đã đi đến đâu. Theo tổng quan của Đức Tsongkhapa, ད་དེ་ཡང་རྗེ་ཙོང་ཁ་པ་ཆེན་པོའི་གི་ས་བཅད་དེར་བྱས་པ་ཡིན་ན། དེའི་ཐུག་ཡོད་རེད་པ། ག་རེ་ཟེར་དེ། ད་བཤད་པ་ཉིད་ཉེ་བར་དགོད་པ་ཟེར་ཡ་དེ། Chúng ta có ba điểm trong cách để chúng ta theo một đạo sư. ད་ཡིན་ནའི་བཤད་པ་ཉིད་ཉེ་བར་དགོད་པ་ཟེར་ཡ་དེ་ལ་དོན་ཚན་རྣམ་པ་གསུམ་ཡོད་པ་བྱས། Điểm thứ ཨ་ནི་བླ་མ་བསྟེན་པའི་ཚུལ། བསྟེན་ཚུལ་བཤད་པའི་དུས། བཤད་ནས་སྣོད་རུང་དུ་ཇི་ལྟར་བྱ་བ་ཟེར་ཡ་དོན་ཚན་གསུམ་ཡོད་པ་བྱས། ད་དོན་ཚན་དང་པོ་དེ་ལ་ཡང་ཨ་ནི་བསྟེན་ཚུལ་སྤྱིར་བསྟན་པ་དང་དེའི་གི་དམིགས་བསལ་བཤད་པ། ཨ་ནི་ད་ནང་བཞིན་བསྟེན་ཚུལ་གྱི་དོན་བསྡུ་བ་བྱས་བྱས་དོན་ཚན་གསུམ་གྱི་སྒོ་ནས་ Và cách theo đạo sư thì có hai điểm, đó là điểm chính yếu và điểm bổ sung. Và điểm chính yếu thì chúng ta đã hoàn thành trong những bài giảng trước rồi. Và ngày hôm nay thì chúng ta sẽ bắt đầu điểm bổ sung. Và văn kệ cho điểm bổ sung này thì đó là luôn giữ chánh niệm không quên, tận tâm trong mọi hành vi. Nếu pháp hữu phạm giới hạnh, hãy từ ái ngăn chặn. དྲན་པ་བརྗེད་མེད་གྱུར་པ་དང་རང་གི་ཀུན་སྤྱོད་ལ་བརྩོན་པས། ཀུན་གྱིས་རང་སྤྱོད་ལས་འདས་པ། དགའ་བས་ཕན་ཚུན་བཟློག་པར་བྱ་ཟེར། Ở đây nói về chánh niệm không lơi là hay không xao nhãng. Ở đây là bảng so sánh của tiếng Phạn, tiếng Tạng, tiếng Anh, tiếng Trung. Và đầu tiên thì là không quên, không quên nghĩa là chánh niệm không lơi là, tức là chúng ta luôn ở trong thực tại đã từng trải nghiệm và không quên nó. Đó là chánh niệm không quên hay không xao nhãng. དྲན་པ་བརྗེད་པ་མེད་པ་ལ་གོ་རེད་པ། བརྗེད་མེད་ཟེར། དྲན་པ་བརྗེད་མེད་གྱུར་པ་ཡིས། ཨ་ནི་རང་ཟེར་དུས་ཙ་ནས་ Bằng cách là như vậy và duy trì, và hành vi ở đây là hành vi của chính bản thân chúng ta. Ở đây chúng ta nỗ lực và cố gắng để giữ giới luật Vinaya là tận tâm với hành vi của mình. Và ở đây giới luật thì không phải chỉ là luật tạng ở trong Tam Tạng, trong thừa Nguyên Thủy, mà là nó áp dụng trong cả ba thừa và đặc biệt là giới luật của Kim Cương Thừa. Nên ở đây có nghĩa là những người mà nỗ lực và cố gắng giữ giới luật của mật chú hay của Kim Cương Thừa. Đây là hai dòng đầu và hai dòng tiếp theo. Và khi chúng ta nói là ngăn chặn, có nghĩa là ngăn cản, ngăn chặn lẫn nhau. Và pháp hữu nam và nữ là những đồng đạo kim cương, tức là những người cùng một đạo sư, có nghĩa là đạo sư đã trao truyền quán đảnh cũng như là giáo lý thực hành cho chúng ta. Và nên là pháp hữu thì có nghĩa là những đồng đạo cùng với chúng ta nhận quán đảnh hay là cùng chúng ta thực hành, vân vân. Và khi mà pháp hữu hay đồng đạo kim cương của chúng ta phạm giới thì chúng ta sẽ phải ngăn chặn. Và từ ái thì có nghĩa là nhẹ nhàng, khéo léo. ཨ་ནི་ཕན་ཚུན་ཟེར་ཡག་གི་ Và như phần kệ nói là nếu pháp hữu phạm giới hạnh hay phạm giới luật, hãy từ ái ngăn chặn. Nên là khi mà một pháp hữu phạm giới luật thì là chúng ta phải ngăn chặn lẫn nhau. Ví dụ như là khi chúng ta phạm giới luật mật chú thì người bạn của chúng ta nên đưa ra lời khuyên, đó là nếu điều này bị cấm ở đây thì không nên làm như vậy, hay là nếu mà làm như vậy thì sẽ phạm giới, vì vậy đừng làm. Chúng ta nói bằng lời nói nhẹ nhàng và ngược lại, khi mà bạn đồng tu của chúng ta phạm giới, chúng ta cũng nên đưa ra lời khuyên để ngăn chặn cũng như là để bảo vệ người bạn đó khỏi phạm giới một cách nhẹ nhàng từ ái. Và từ luận giải của Đức Tsongkhapa, từ ái hay là với tình yêu thương. Ở đây có nghĩa là chúng ta nên nói bằng những lời nói nhẹ nhàng, từ ái khi mà chúng ta ngăn chặn họ phạm giới. Tuy nhiên, trong một số trường hợp thì để ngăn chặn họ phạm giới, chúng ta sẽ phải chỉ trích họ hay là mắng họ. Ví dụ như là nếu chúng ta biết rằng là bạn đồng tu của mình đã ăn trộm và chúng ta cần phải ngăn chặn người bạn đó lại để tránh phạm giới, và chúng ta phải nói là không được làm như vậy. Nên là tùy vào tình huống thì là đôi khi chúng ta sẽ cần phải dùng lời từ ái, đôi khi chúng ta phải dùng những từ nặng hơn, hay thậm chí như là mắng họ. Và từ luận giải của Đức Tsongkhapa thì chánh niệm không quên mật nguyện Samaya của mình. Ví dụ như là với chánh niệm không lơi là đó, hãy nỗ lực trong hành vi của mình theo các giới luật do Đức Phật Kim Cương Trì đặt ra. Nên là đầu tiên thì là chúng ta không phạm mật nguyện Samaya của mình. Và rồi khi hành vi của các pháp hữu hoặc đệ tử của một đạo sư vượt quá giới hạn của các quy tắc của giới luật thì chúng ta hãy ngăn chặn họ và giữ cho họ không vi phạm. Và điều này nên được thực hiện với tâm ý yêu thương. Và chúng ta nên là thiện tri thức của nhau. Và dịch giả Chuck Lotsawa thì dịch là với chánh niệm không xao nhãng, thì nó dễ hiểu hơn một chút. Và điều này dạy cách hành xử với pháp hữu khi phụng sự đạo sư. ད་དེ་གིས་ག་རེ་མཚོན་གྱི་ཡོད་རེད་ཟེར་ན། བླ་མ་ལ་ཡ་ཨ་ནི་ཞབས་ཕྱི་ཞུས་པའི་ཞོར་ལ་ཡ་ད་གང་ལྟར་བླ་མ་ཚུལ་བཞིན་དུ་བསྟེན་པའི་ཞོར་ལ་ཡ་ཡང་ཁོ་ཆོས་གྲོགས་དེ་འདྲ་ལ་ཡང་སོ་སོའི་གི་ག་རེ་ཞུ་བ་ད་ཅིག་དེ་ཚོ་ལ་ཡང་སོ་སོའི་གི་ལྟ་སྟངས་ར་ག་འདྲ་བྱེད་དགོས་ཡོད་པ། Và ở đây thì về căn bản thì nó dạy cách mà chúng ta nên hành xử hay là kết nối với các pháp hữu, và nó cũng được nhắc đến ở trong 100 khai thị ngắn của Đức Mikyong Dorje. Chúng ta không cần đi vào chi tiết, nhưng mà tóm tắt lại có nghĩa là tăng ni hay là những người xuất gia thì nên ít có ham muốn hay dính mắc với gia đình, bạn bè từ thời còn tại gia. ག་རེ་ཞུ་ཅིག་གྲོགས་པོ་དང་གཉེན་ཚན་དང་དེ་གའི་དེ་ལ་ཡ་ཅིག་མཐུན་འཇུག་བྱེད་ཡ་དེ་འདྲས་ཁོ་རང་ཅིག Chúng ta không nên དངོས་གནས་བྱས་པ་ཡིན་ན་ཨ་ནི་མཐུན་འཇུག་ Kết nối với họ quá nhiều, bởi vì là chúng ta đã xuất gia và rời bỏ gia đình để sống không nhà. ཁྱིམ་ནས་ཁྱིམ་མེད་པར་རབ་ཏུ་བྱུང་བ་རེད་བ། ཁྱིམ་ནས་ཁྱིམ་མེད་པར་རབ་ཏུ་ Nên là chúng ta không cần phải nuôi dưỡng những suy nghĩ về gia đình, bạn bè. Nếu mà chúng ta kết nối với họ quá nhiều thì đây chúng ta không nên làm như vậy. Tuy nhiên, ད་བྱེད་མི་རུང་བ་ཟེར་ན་འདྲ་འདུག་བྱེད་མ་འོས་པར་ཅིག་ Những người mà có chung một đạo sư gốc, xuất thân từ cùng một dòng truyền thừa chân chính của chánh pháp thì họ nên là những thân quyến mới của một người xuất gia. ཡང་ཁོ་ཅིག་ཡང་ག་རེ་ཟེར། ད་རབ་ཏུ་བྱུང་ནས་བཟུང་སྟེ་ཡང་ཁོ་རང་གཉེན་གསར་པ་འདྲ་ཅིག་ཟེར་མ་རེད་པས། འཇིག་རྟེན་པའི་གཉེན་དེ་ཚོ་དོར་བ་རེད། རེད་དེ་ཡིན་ན་ཆོས་ཀྱི་གཉེན་ཟེར་ན་འདྲ་འདུག་ཆོས་ཀྱི་ Kết nối, duy trì mối quan hệ với những bạn đồng tu của chúng ta, bởi vì là họ là những pháp hữu giúp tăng trưởng căn lành trong dòng tâm thức của chúng ta. Và họ cũng có thể trợ giúp chúng ta và giúp chúng ta có thể trưởng dưỡng được chứng ngộ trong tâm thức. Hơn nữa, nếu đã cùng nhau thọ nhận quán đảnh thì được xem là pháp hữu kim cương. དཀྱིལ་འཁོར་གཅིག་གི་ནང་ལོགས་ལ་དབང་བསྐུར་ལྷན་ཅིག་ཏུ་ཐོབ་པ་ཡིན་ན་ནི་རྡོ་རྗེའི་སྤུན་ཟེར་ཡ་དེ་ཆགས་བསྡད་ཡོད་རེད། དེའི་རྒྱུ་མཚན་ལ་བརྟེན་ནས་ཨ་ནི་ Và đặc biệt là pháp hữu kim cương rất quan trọng. Nên chúng ta cần trân quý họ hơn. Tuy nhiên, trong một số trường hợp, ngay cả với pháp hữu kim cương, nếu mà chúng ta không cẩn trọng, chúng ta có thể có sự dính mắc thế gian với đạo sư, với pháp hữu. ང་ཚོ་ཚང་མ་ལོ་བླ་མ་གཅིག་གི་སློབ་མ་ཡིན། ང་ཚོ་བླ་མ་གཅིག་གཅིག་ནས་གཅིག་སློབ་མ་ཡིན་བྱས་བྱས་ད་ཡང་ཅིག་ཁ་ཕུར་བྱས་ Rồi chúng ta sẽ bị cuốn theo pháp thế gian. Ví dụ như là khi chúng ta tập hợp với những pháp hữu kim cương và chúng ta có thể nói chuyện phiếm và rất phí phạm thời gian, điều đó có thể xảy ra hay không? Và điều này là hoàn toàn vô ích, lãng phí thời gian. དེ་འདྲ་ཡིན་དུས་ཙང་ནས་ཡང་དེ་འདྲའི་བྱེད་ཡག་ལ་ཡང་དགོས་པ་མེད་པ་ཅིག་ང་ཚོས་མཐོང་དགོས་རེད། བྱས་ཙང་གནད་འགག་འདི་འདྲ་ཅིག་ལ་ Nên là về điều này, Đức Milarepa đã nói, khi hai người tụ họp, chuyện phiếm gia tăng, khi ba người tụ họp, tham ái và sân hận tăng trưởng. མཉམ་དུ་འཛོམས་ཡོང་ན་ཨ་ནི་ལོང་གཏམ་བཤད་ནས་བསམ་པ་རེད། ད་སྐད་ཆ་ཞེ་དྲག་ཆོ་མེད་སྐྱོ་དེ་འདྲ་བཤད་ནས་ད་བས་ཡང་དུས་ཚོད་འཕྲོ་བརླག་འགྲོ་ཡག་གི་ཉེན་ཁ་ཅིག་ཡོང་བསྡད་ཡོད་རེད། ད་གལ་སྲིད་ཆོས་གྲོགས་གསུམ་ཙམ་འཛོམས་ཡོང་ན། Ví dụ như là một người làm tốt hơn chúng ta thì chúng ta sẽ khởi tâm sân hận với họ. གཅིག་ལ་ཡག་པོ་བྱས་པ་ཡིན་ན་ཡང་གཅིག་དེ་མ་དགའ་ཆགས་རེད་པ། Nên là do đó, ngay cả với pháp hữu hay bạn đồng tu, chúng ta cũng cần phải tránh để cho tham ái hay sân hận tăng trưởng, hay là chúng ta có những mối bận tâm không cần thiết, như là nói chuyện phiếm vô ích, vân vân. ད་དེ་ཡང་འདྲ་པོ་འདྲ་པོ་ཅིག་རེད། ད་གང་ལྟར་ཡང་བླ་མ་བསྟེན་པའི་ཞོར་ལ་ཡང་ཁོ་རང་བཞིན་གྱི་བླ་མ་དེ་དང་ Vì chúng ta có cùng một đạo sư nên là chúng ta là pháp hữu kim cương, và nếu mà không cẩn trọng thì là chúng ta sẽ dính vào những chuyện phiếm vô ích và làm cho tham ái và sân hận tăng trưởng. Nên là chúng ta phải rất cẩn trọng, ngay cả với những pháp hữu kim cương, để không khởi tâm dính mắc với họ. Và rồi tiếp theo đó là về những ngoại lệ với các nhiệm vụ từ đạo sư. Nếu vì bệnh tật phải làm tất cả điều cấm không được phép, nhưng với cúi đầu cung kính và tâm thiện lành thì không có lỗi. Đầu tiên, từ luận giải của tiếng Phạn. དང་བསྟུན་བྱས་ནས་མར་འགྲེལ་བཤད་རེ་ཞུས་པའི་དབང་དུ་བཏང་པ་ཡིན་ན། Đầu tiên là chúng ta nói về sự cho phép của đạo sư. རྗེས་སུ་གནང་བ། ད་འདི་ལ་ཡང་འདི་ཞིག་འདུག་བ། ཅིག་ཡང་བླ་མའི་བྱ་བ་ཁ་ཤས་ལ་ཡང་ཁོ་ག་རེ་ཟེར་ཅིག་བྱེད་མི་ཆོག་ཟེར་དེ་ཡང་མཚམས་མཚམས་ཡང་ཅིག་བྱས་པ་ཡིན་ན་ཡང་། Dĩ nhiên là với các nhiệm vụ của đạo sư thì là chúng ta nên thực hiện, nhưng mà có những ngoại lệ. དེ་ག་འདྲ་རེད་ལབ་པ་ཡིན་ན། དཔེར་ན་བླ་མ་མངོན་སུམ་དུ་བཞུགས་ཡོད་པ་ཡིན་ན་ཡང་ད་བླ་མ་དེ་གི་ད་ཅིག་བྱ་བ་དང་བྱ་བ་མ་ཡིན་པ་མང་པོ་ཅིག། Ví dụ như là khi mà chúng ta phụng sự đạo sư và rồi chúng ta bị bệnh nên là chúng ta không thể phụng sự được đạo sư, thì khi đó thì chúng ta không phạm lỗi. ཇི་ལྟར་བྱས་ནས་རེད་བ། ཉེས་པ་མི་འགྱུར་བའི་རྒྱུ་མཚན་ག་རེ་རེད་ལབ་པ་ཡིན་ན། Khi mà chúng ta có tâm ý thanh tịnh. དགེ་སེམས་ལྡན་ལ་སྐྱོན་མེད་དོ་ཟེར་ཚིག་ཅིག་འདུག་བ། ད་གིན་དེ། Nếu mà tâm ý của chúng ta thanh tịnh thì có nghĩa là chúng ta không phạm lỗi, chúng ta không bị đọa lạc. རྒྱ་འགྲེལ་ནང་ལོགས་ལ་དགེ་སེམས་ལ་ནི་ལྟུང་བ་མེད་ཟེར་ཅིག་གསུངས་འདུག་བ། གང་ལྟར་ཁོ་ཚིག་ཏོག་ཙམ་མི་འདྲ་རེ་ཞིག་མ་གཏོགས་ཅིག་གི་དོན་དག་ཨ་རུ་དེ་གཅིག་པ་རེ་ཞིག་མི་འདྲ། སྡིག་པ་མི་འགྱུར། ལྟུང་བ་མི་འགྱུར་ཟེར་ཅིག་གསུངས་འདུག་བ། Tại sao lại không có lỗi ở đây? Không có lỗi lầm nếu tâm của chúng ta là thiện lành. ག་རེ་ཟེར་ན། དགེ་བར་གྱུར་པའི་སེམས། སེམས་དགེ་བ་ཡིན་པ་ཡིན་ཙང་ཨ་ནི་ལྟུང་བ་ཡོད་མ་རེད། དེའི་རྒྱུ་མཚན་ག་རེ་གསུངས་ཡོད་རེད་ཟེར་ན། སེམས་རིང་བ་གསུངས་པ་རེད་པ། ད་ཅིག་བླ་མའི་གི་མ། Và đôi khi khi mà chúng ta phụng sự đạo sư và chúng ta cảm thấy có khoảng cách và rồi chúng ta không muốn phụng sự họ nữa. Nhưng mà ở đây không phải như vậy. Ở đây đó là chúng ta bị ốm và rồi chúng ta không thể làm những việc mà chúng ta nên làm. དེ་འདྲ་ཡིན་དུས་དེའི་རྒྱུ་མཚན་ལ་བརྟེན་ནས་སོ་སོའི་རྐང་བཙུགས་ནས་ད་ཅིག་ག་རེ་ཟེར་བླ་མ་ལ་མ་གུས་པ་དང་མ་དད་པ་དང་དེ་འདྲའི་གི་དབང་གིས་མ་ཡིན་པ། Nên điều này có nghĩa đó là ví dụ như là khi chúng ta bị bệnh, chúng ta không thể làm, nên là chúng ta bất lực. Và khi đó thì chúng ta không phạm lỗi. Dĩ nhiên về căn bản thì là chúng ta nên làm những gì mà đạo sư yêu cầu chúng ta làm, nhưng mà sẽ có những ngoại lệ, có những trường hợp đặc biệt. Và khi đó thì chúng ta không có lỗi khi mà không thực hiện. Và trong luận giải của Đức Tsongkhapa, དེ་ནས་རྗེ་ཙོང་ཁ་པ་ཆེན་པོའི་གི་འགྲེལ་པ་དང་བྱས་པ་ཡིན་ན་ཨ་ནི་དེ་ལ་ཡང་ཨ་ནི་ནད་པ་ལ་ཡང་ཉེས་མེད་དུ་འགྲོ་ཚུལ་བསྟན་གྱི་ཡོད། དེ་ག་རེ་ཟེར་ན། དཔེར་ན་ཅིག་བླ་མ་ལ་བརྙས་པ་དང་བླ་མ་ལ་སྨོད་པ་དང་བླ་མ་ Nếu mà chúng ta không thể làm do bị bệnh thì chúng ta không mắc lỗi. Ở đây là không cho phép do hoàn cảnh để phỉ báng, chỉ trích hay làm phiền đạo sư, nhưng mà cho phép những người bệnh và những trường hợp tương tự không thực hiện một số quy tắc, ví dụ như là không được ngồi trên giường hay là đi trước mặt thầy, vân vân. ཅིག་ལུས་ལ་ན་ཚ་ཕོག་པ་ར་བ་དེ་འདྲའི་གི་རྐྱེན་བྱུང་པ་ཡིན་ན་ཨ་ནི་དེ་འདྲའི་སྐབས་ལ་ཡང་གནང་བ་ཡོད་པ་ཡིན་པ་རེད་གསུངས་རེད། བྱས་ཙང་། དེ་ནས་ཅིག་ཡང་ཅིག་བླ་མའི་གི་བྱ་བ་བླ་མ་དང་འབྲེལ་བའི་གི་གནས་ཚུལ་ཁ་ཤས་ལ་གནང་བ་ཡོད་པ་ཅིག་ཁ་ཤས་ལ་ཡང་རྐྱེན་ག་འདྲ་ཅིག་བྱུང་པ་ཡིན་ན་ཡང་གནང་བ་མེད་པ་ཅིག་ཡིན་པ་དེ་ Ở đây chúng ta cần phải phân biệt một cách rõ ràng. Ví dụ như là những gì mà chúng ta được phép hay không được phép. Ví dụ như là trong các trường hợp nào thì chúng ta không được phép phỉ báng, chỉ trách hay làm phiền đạo sư, vân vân. Còn có những thứ, có những ngoại lệ, ví dụ như là không được ngồi trên giường hoặc là đi trước mặt họ nếu mà chúng ta bị bệnh và chúng ta không thể hoàn thành được nó, thì khi đó chúng ta không có lỗi. སྒྲུབ་འདོད་ཀྱི་ཡོད་པ་ཡིན་ན་ཡང་ཨ་ནི་ལུས་ལ་ཡང་ནད་ཕོག་པའི་དབང་གིས་སྒྲུབ་མ་ནུས་པ་དེ་འདྲས་ཡོང་བསྡད་ཀྱི་ཡོད་རེད། ཨ་ནི་དེའི་སྐབས་ལ་ཡ་ཨ་ནི་ཅིག་བླ་མའི་གི་མདུན་དུ་ཅིག་མལ་སྟན་ལ་འདུག་པ་ལྟ་བུ་དང་ད་དེ་འདྲས་ཀྱི་ཅིག་ཡང་ག་རེ་ཞུ་རེད་ཅིག་གོང་དུ་ཅིག་བླ་མའི་མདུན་ལ་བྱེད་ཆོག་གི་མ་རེད་ཟེར་ཡ་དེ་ཚོ་ཡང་བྱས་པ་ཡིན་ན་ཡང་ཨ་ནི་ Muốn thực hiện với tín tâm nhưng mà họ không thể vì bệnh tật. Còn nên là nếu mà tâm thức của chúng ta thanh tịnh thiện lành thì chúng ta không phạm lỗi. Và trong trường hợp đó thì là đệ tử cần phải xin phép đạo sư. Nhưng mà trong một số trường hợp thì là dù chúng ta không hỏi phép, không xin phép đạo sư trước thì cũng không coi là phạm lỗi, bởi vì là trong một số trường hợp thì việc xin phép có thể khó khăn và không tiện lợi dễ dàng. ན་དང་བླ་མའི་བྱ་བ་ལ་བཏུད་དེ་རྗེས་སུ་གནང་བ་ཡིས། བཀག་པ་རྣམས་ནི་བཅས་ཤིག་ཀྱང་། དགེ་སེམས་ཅན་ལ་ལྟུང་མེད་འགྱུར་ཟེར་ཅིག་གསུངས་ཡོད་རེད། དེའི་གི་འགྱུར་ལྟར་བྱས་པ་ཡིན་ན་ནད་པ་ཙམ་མ་ཡིན་པ། ཅིག་སྐྱེས་པ་རྐྱང་པའི་རིགས་ཁ་ཤས་ཅིག་ལ་ཡང་བླ་མའི་གི་རྗེས་སུ་གནང་ན་ཡང་ཅིག་ག་རེ་རེད་ཉེས་མེད་དུ་འགྱུར་ཚུལ་དེ་འདྲས། Dù họ làm điều cấm như là họ ngồi ở trên giường khi đạo sư có mặt, nhưng mà nếu mà tâm hoàn toàn thiện lành thì điều này không trở thành lỗi bất tuân, không phải là phá phạm. Và nhưng mà họ có nên xin phép đạo sư không? Và trong trường hợp này thì ngay cả khi không xin phép thì cũng không phạm lỗi khi thực hiện. Nên ở đây thì không cần phải xin phép. Và bản dịch của dịch giả Charles Ba có ghi là với bệnh tật và các nhiệm vụ từ đạo sư, nếu phải làm điều cấm, dù không được phép, nhưng với cung kính cúi đầu sẽ không trọng tội nếu tâm thiện lành. Và theo bản dịch này, nếu đạo sư cho phép làm một số việc thuộc loại là điều cấm thì không có tội. Cách thức không có tội này được mô tả chi tiết hơn ở trong Kinh Cương Tâm. Khi bị bệnh, mất tự chủ vì lợi ích của người khác, vì mục tiêu lớn hơn, vô sinh, nếu cần thiết để giáo hóa, để đạt được năng lực, khi được cho phép, khi được chỉ dạy, hoặc là khi có chướng ngại, hiểu rằng là không có lỗi. Về ý nghĩa ngắn gọn của đoạn này từ Tâm Kim Cương, đó là bệnh là khi các yếu tố trong cơ thể của chúng ta bị rối loạn và gây phiền não, gây ra bệnh tật. Thứ hai đó là mất tự chủ. Mất tự chủ có nghĩa là không còn kiểm soát được bản thân và bị rơi vào vòng kiểm soát của người khác, không còn tự kiểm soát. Và khi đó thì là chúng ta phải làm việc mà chúng ta không được phép làm. Thứ hai đó là vì lợi ích của người khác, vì mục đích lớn. Và để mang lại lợi ích lớn hơn cho người khác, đôi khi chúng ta làm việc không được phép. Và nếu thấy rằng việc đó sẽ đạt được lợi ích lớn lao, và nếu vững vàng trong liễu nghĩa của vô sinh, ở đây thì là đôi khi thì là nó có nghĩa là vững vàng, đôi khi nó có nghĩa là giáo lý, nhưng mà sẽ dễ hiểu hơn nếu mà chúng ta chọn dùng từ vững vàng, vững vàng trong liễu nghĩa của vô sinh. Chúng ta có định tĩnh vững vàng hay là sự hiểu biết chứng ngộ rõ ràng. Và nếu có nhu cầu đặc biệt để chỉ dẫn người khác. ད་བཀའ་བསྒོ་བ་ཟེར་དེ་གི་ཡང་ན་ཅིག་ལྷག་པའི་ལྷ་ལྟ་བུ་དེ་འདྲས་ཀྱི་པའི་ཡུལ་ཁྱད་པར་ཅན་གྱི་གནང་བ་ཐོབ་པ། Hoặc là chỉ dẫn ད་ནང་བཞིན་གྱི་ཡང་ན་ཅིག་བླ་མའི་གི་མ་བཀའ་ཡི་གནང་བ་ཐོབ། ད་ཁྱོད་རང་འདི་འདྲས་བྱས་ན་འགྲིག་གི་རེད་ཟེར་རོ། དེ་འདྲས་ཀྱི་བཀའ་ཡི་གནང་བ་ཐོབ་པ་རེད་པ། དེ་འདྲས་བྱུང་བ། Vì nhu cầu đặc biệt để chỉ dẫn người khác hay là để truyền cảm hứng cho người khác. Và khi chúng ta đạt được những năng lực siêu việt nhờ chứng ngộ và tu tập. ད་ཐ་མ་དེ་ལ་ཡ། བར་ཆད་ལས་ཉེས་པ་མེད་པར་ཤེས་པར་བྱ་ཟེར་ཏེ། བར་ཆད་ཟེར་ཏེ་ནི་སྲོག་གི་བར་ཆད་དུ་འགྲོ་བ། ད་སྲོག་ཟེར་ཏེ་གལ་ཆེན་པོ་ཞིག་ཆགས་ཏེ་ཡོད་རེད་པ། ང་རང་ཚོ་ཚང་མ་ལོ་ལ་ཡ། ཨ་ནི་ཅིག་སྲོག་གི་བར་ཆད་དུ་འགྲོ་ཡག་གི་དེ་འདྲས་ཀྱི་དཔེ་ད་ཡང་འཇིགས་པ་ཆེན་པོ་དེ་འདྲས་ཉེན་ཁ་ཆེན་པོ་དེ་འདྲ་འཕྲད་པའི་སྐབས་ལ་ཡ། ཡང་ཅིག་སོ་སོའི་གི་ཡང་ཁ་ཤས་ Cho phép của bậc thượng thủ, ví dụ như là bổn tôn riêng, hoặc là khi hành động theo chỉ dẫn của đạo sư. Ví dụ như là đạo sư nói với chúng ta là con được phép làm như vậy. ད་དེ་ནས་མུ་མཐུད་མར་ཞུ་ཡ་ཡིན་ད། ད་གསུམ་པ་བསྟེན་ཚུལ་གྱི་དོན་བསྡུ་བ་ཟེར། བླ་མ་བསྟེན་ཚུལ་གྱི་དོན་བསྡུ་བ་ཟེར། Khi đó thì là sẽ không phạm tội lỗi. འདི་མ་སྨྲ་བ་ཅི་ཞིག་དགོས། བླ་མ་དགྱེས་བྱེད་གང་ཡིན་ཀྱང་། Khi mà chúng ta có những chướng ngại đối với mạng sống của bản thân mình. ད་དེ་གི་དགོངས་པ་དེ་རྒྱ་འགྲེལ་གཞི་བཞག་བྱས་ནས་བཤད་པ་ཡིན་ན། Khi mà có những hiểm nguy lớn và có thể gây chướng ngại đối với mạng sống của chúng ta, thì là chúng ta sẽ buộc phải làm những gì mà thường chúng ta không được phép làm, vân vân. Thì khi đó thì chúng ta sẽ không phạm tội lỗi. ཨ་ནི་ཅི་ཞིག་བྱ་ཟེར་ཡ་དེ། ཨ་ནི་ཅི་ཟེར་ཡ་དེ་ད་དགོས་པ་མེད་པ་བཤད་ནས་ག་རེ་བྱ་དགོས་རེད་ཟེར་ཡ་ཅིག་རེད་པ། Thứ ba, đó là tổng kết cách đi theo đạo sư. Cần gì phải nói nhiều ở đây, làm bất cứ điều gì làm hài lòng đạo sư, từ bỏ mọi hành động khiến đạo sư không vui, hãy nỗ lực tinh tấn thực hiện cả hai. Dựa trên luận giải tiếng Phạn. Cần gì phải nói nhiều có nghĩa là dạy tóm tắt. Và ở đây thì nói về việc phụng sự đạo sư. Và nói nhiều thì có nghĩa là chúng ta không cần phải lặp đi lặp lại. Nhiều là lặp lại, nói là để dạy. Cần gì là cách nói thấp, ý là không cần thiết phải nói thêm. Bất cứ hành động nào được dạy để làm hài lòng hoặc thỏa mãn đạo sư, vị thầy của chúng ta bằng bất kỳ cách nào, đó chính là những gì mà chúng ta nên làm. ད་དོན་དག་རྡོག་རྡོག་དེ་རེད། དེ་ནས་ཚིག་འདུག་བ། བླ་མ་དགྱེས་བྱེད་གང་ཡིན་བྱ། མ་མཉེས་བྱས་ཀུན། ད་མ་མཉེས་པ་གང་ཡིན་པ་སོ་མར་བ་ད་ཅིག་མ་མཉེས་པའམ་ཅིག་ཉེས་པར་བྱས་པ། བླ་མ་ཐུགས་མི་མཉེས་པ། མི་དགྱེས་པ། ད་ག་རེ་འདི་སྐབས་ལ་ཡང་ཉེས་པ། ཉེས་པ་ཟེར་ད་གཙོ་བོ་ད་ཉེས་མ་ཉེས་ཟེར་ནོར་མ་ནོར་ཟེར་ད་གཙོ་བོ་བླ་མ་ཐུགས་དགྱེས་པ་ཅིག་ཡོང་གི་ཡོད་ན་མ་ནོར་བ་རེད། ད་བླ་མ་ཐུགས་དགྱེས་པ་ཅིག་ཡོང་གི་མེད་པས་ནོར་བ་རེད། དེ་འདྲ་ཡིན་དུས་ཙང་ནས་མི་དགྱེས་པར་བྱས་པ་ཐམས་ཅད་ཨ་ནི་བས་ཕྱོགས་ཐམས་ཅད་ནས་བས་དོར་ནས་སྤངས་ནས། Nên là bất cứ điều gì để làm hài lòng đạo sư thì đó là những việc mà chúng ta nên nỗ lực tinh tấn để thực hiện. Đó là điểm chính yếu. ད་འགྲེལ་པ་གཞི་བཞག་བྱས་འགྲེལ་བཤད་ཞུས་པ་ཡིན་ན་ད་དེ་ཚོ་དོན་དག་རྡོག་རྡོག་གཅིག་པ་རེད་ཤག་བླ་མ་བསྟེན་པའི་སྐབས་འདི་ལ་ད་མང་པོ་ཅིག་བཤད་ནས་དགོས་པ་གང་ཡང་ཡོད་མ་རེད། Nỗ lực tinh tấn là hướng đến công đức. Mọi là chỉ những điều khác nhau, thực hiện là tinh tấn tận tụy. Chúng ta nên làm gì? Chúng ta nên từ bỏ mọi hành động khiến đạo sư không vui. ཨ་ནི་སོ་སོས་ཤེས་པར་བྱས་ནས་ཨ་ནི་དེ་སྒྲུབ་དགོས་རེད། བླ་མ་ཐུགས་མི་མཉེས་པའི་གི Những hành động không hài lòng là những hành động khiến cho đạo sư không vui. Chúng ta hãy từ bỏ hay là loại bỏ hoàn toàn từng việc một. Và ý chính ở đây đó là hãy làm những gì khiến đạo sư vui lòng và đừng làm những gì khiến đạo sư không vui. Và từ luận giả của Đức Tsongkhapa thì điểm chính yếu là giống nhau. Ở đây, trong bối cảnh phụng sự đạo sư cần gì phải nói nhiều. Chúng ta phải nắm bắt được những điểm chính yếu của việc đi theo đạo sư. Chúng ta nên học những gì làm hài lòng đạo sư. Và rồi chúng ta thực hiện là chúng. Và tất cả những hành động khiến cho đạo sư không vui lòng thì chúng ta cần phải từ bỏ chúng. Và nếu mà chúng ta đã làm điều gì đó khiến đạo sư không vui lòng ở trong quá khứ thì chúng ta phải sám hối và khởi tâm hối tiếc nó, và rồi phải nỗ lực tinh tấn để không phạm lại chúng. Và đó là khổ kệ đầu tiên, và khổ kệ thứ hai thì có nói, chính Đức Phật Kim Cang Trì đã nói, mọi thành tựu đến từ đạo sư, hiểu được rồi với toàn bộ thân tâm, hãy làm hài lòng đạo sư bằng mọi cách. Và theo bản tiếng Phạn thì Siddhi hay thành tựu thì có bao gồm cả hai, đó là những thành tựu thông thường thế gian và những thành tựu xuất thế như là chứng ngộ. ད་རྣམ་པ་ཐམས་ཅད་ཀྱིས་སམ་ཡང་ན་ད་གཙོ་བོ་དེ་ལུས་ངག་ཡིད་ཀྱི་སྒོ་ནས། Nên ở đây nói rằng là mọi thành tựu của chúng ta thì đều đến từ đạo sư, và điều này được dạy bởi Đức Phật Kim Cang Trì. ལུས་ངག་ཡིད་གསུམ་གསུམ་ཀའི་སྒོ་ནས་ད་གང་ལྟར་རྣམ་པ་ཐམས་ཅད་ཀྱི་སྒོ་ནས་ནི་བླ་མ་མཉེས་པར་བྱ་དགོས་རེད་གསུངས་ཡོད། བླ་མ་ཐུགས་མཉེས་པར་བྱ་དགོས། Và thành tựu thông thường và tối thượng này thì chúng ta có đạt được nó hay không? Nó phụ thuộc vào đạo sư, và điều này được nói bởi Đức Phật Kim Cang Trì, và do đó chúng ta cần phải hiểu rõ điều mà Ngài đã nói. Và với toàn bộ thân tâm có nghĩa là trong mọi cách, hoặc với toàn bộ thân khẩu ý. Nên ở đây không phải chỉ là thân hay khẩu hay ý, mà là toàn bộ thân khẩu ý nhất tâm. Và trong mọi cách thì chúng ta cần phải hài lòng đạo sư trong mọi phương diện. དེ་ལ་ཕྱོགས་གཅིག་པ་རེད། ག་རེ་ཟེར་ན་ད་དངོས་གྲུབ་ཐམས་ཅད་རྡོ་རྗེ་སློབ་དཔོན་མཉེས་པར་བྱས་པའི་གི་རྗེས་སུ་འབྲངས་པ་རེད། རྗེས་སུ་འགྲོ་ལྡོག་བྱེད་ཀྱི་རེད། རྡོ་རྗེ་སློབ་དཔོན་ཐུགས་མཉེས་པ་ཡིན་ན་དངོས་གྲུབ་ཐོབ་ཀྱི་རེད། རྡོ་རྗེ་སློབ་དཔོན་ཐུགས་མ་མཉེས་པ་ཡིན་ན་དངོས་གྲུབ་ཐོབ་ཀྱི་མ་རེད་གསུངས་ཡིན་པ། Thì nó nói rằng là དེ་ད་དེ་ཡང་དེ་རྡོ་རྗེ་འཛིན་པའམ་རྡོ་རྗེ་འཆང་གི Bởi vì mọi thành tựu đến từ đạo sư, nên nếu đệ tử nào mong cầu thành tựu Siddhi thì nên làm hài lòng đạo sư bằng mọi cách, tức là khiến cho đạo sư vui lòng. Và bởi vì là mọi thành tựu chúng ta mong cầu thì đều đến từ việc làm đạo sư hài lòng hoàn toàn. Từ luận giải của Đức Tsongkhapa thì về căn bản nó cũng giống như vậy. Khi làm như vậy, mọi thành tựu Siddhi đều đến từ việc làm hài lòng đạo sư Kim Cang Trì hay là đạo sư của chúng ta, bởi vì là chính đạo sư Kim Cang Trì đã nói rằng là thành tựu đi cùng với điều đó, hoặc là sẽ bị loại trừ nếu không làm. Hiểu như vậy rồi thì chúng ta hãy dùng tất cả thân khẩu ý để làm hài lòng đạo sư, đạo sư Kim Cang Trì. ཨ་ནི་པོ་ཏོ་བས་ག་རེ་གསུངས་པ་རེད་ཟེར་ན། ཨ་ནི་མདུན་གྱི་ནམ་མཁའ་ལ་ཡང་སངས་རྒྱས་དང་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའ་དཔག་ཏུ་མེད་པ། མངོན་སུམ་དུ་པའི་བཞུགས་ཡོད་བསམ་པ་བྱས་རེད་པ། Nói rằng là vì vậy bằng mọi phương tiện hãy làm hài lòng bậc kim cương trì tối thượng đạo sư theo cách thích hợp. Và Gampopa đã nói về tầm quan trọng của việc làm hài lòng đạo sư trong Trang Nghiêm Kinh. Điều gì làm tăng trưởng công đức nhất? Làm hài lòng đạo sư là tăng trưởng công đức nhiều nhất. Và Geshe Jongdak hỏi Geshe Potawa điều gì giúp tích lũy công đức nhất? Điều gì là lợi ích nhất và mạnh mẽ nhất để có thể tích lũy được công đức? Và Ngài đã trả lời rằng nếu chúng ta thỉnh cầu vô lượng chư Phật và Bồ Tát thị hiện trên bầu trời phía trước mặt chúng ta để chúng ta có thể thấy rõ và chúng ta dâng lên các ngài vô số thọ hưởng của chư thiên hay những núi châu báu vô lượng. མི་ལ་ལ་ཡ་ཨ་ནི་བསོད་ནམས་གསོག་པ་ལ་ཡ་བོགས་ག་རེ་བྱེད་དགོས། ཕན་ཡོན་ཆེ་ཤོས་ག་རེ་རེད། Cúng dường tất cả những gì mà chúng ta có. བཀའ་འདྲི་ཞུས་པ་ཡིན། དེ་བཀའ་འདྲི་ཞུ་དུས་ཙང་ནས་ཨ་ནི་བླ་མ་མི་ལས་ག་རེ་གསུངས་སོང་ཟེར་ན། རྡོ་རྗེ་གདན་བཞི་གི་ Thực sự bày ra mà còn trong quán tưởng với vô lượng cúng dường. གསུངས་ཡོད་རེད། དེ་འདྲ་ཡིན་དུས་ཙང་ནས། བླ་མའི་བ་སྤུའི་བུ་ག་གཅིག་ལ་ཡང་མཆོད་པ་བྱས་པ་དེ་ཨ་ནི་བསོད་ནམས་ཆེ་གི་རེད། Thì cúng dường lên một lỗ chân lông của đạo sư còn có công đức lớn hơn. Và đó là những gì mà Geshe Potawa đã trả lời Geshe Jongdak. བསོད་ནམས་གསོག་སྟངས་རོགས་ཅིག་ཡོད་རེད་པས་ཞུ་དུས་ཙང་ནས། རྗེ་བཙུན་མི་ལ་རས་པས་ཡོད་རེད། Và vì vậy tôi đã hỏi đạo sư của mình, Milarepa, hay ở đây chính là Gampopa đã hỏi Milarepa và ngài đã trả lời rằng ཕྱོགས་གཅིག་ནས་བླ་མའི་བཀའ་གནང་ཚད་དེ་མར་སྒྲུབ་ཡ་ཟེར་གཅིག་ལ་གོ་བ་ལེན་ཡ་ཡོད་རེད། ད་ག་ནང་བཞིན་གྱི་བླ་མས་མར་ Theo tứ tọa, cúng dường lên một lỗ chân lông của đạo sư còn có công đức lớn hơn cúng dường lên chư Phật ba thời. དེ་ལ་གོ་ཡ་ཅིག་ཡོང་གི་ཡོད་རེད། ད་འདི་ནང་གཙོ་བོ་འདི་ད་གང་ལྟར་དམ་ཆོས་ཚུལ་བཞིན་དུ་སྒྲུབ་ཡ་དེ་ཡིན་ས་རེད། དམ་ཆོས་ཚུལ་བཞིན་དུ་སྒྲུབ་ཡ་དེ་ལ་གོ་ཆོག་ཡོད་རེད། ད་མ་གཞི། Và khi Gampopa hỏi có gì còn lớn hơn thế nữa không? དེ་ལ་བསོད་ནམས་ཆེན་པོ་འདུག་བ། ད་གང་ལྟར་གཉིས་ཀ་ལ་གོ་ཆོག་ཡ་ཡིན་ས་རེད། Và Milarepa trả lời rằng là có một cách, đó là khi mà chúng ta thực hành theo các chỉ dạy được gia trì bởi đạo sư còn tạo ra công đức lớn hơn nữa. ད་འདི་དང་ཕྱོགས་མཚུངས་པ་ཅིག་Nên một cách hiểu về điều này có thể là làm tất cả những gì khiến đạo sư hài lòng, hoặc cách hiểu đó là thực hành theo các chỉ dạy được chỉ dẫn bởi đạo sư. Nhưng mà ở đây tôi nghĩ là nó là thực hành theo các chỉ dạy hay khai thị được gia trì của đạo sư. ལྷ་བླ་མ་ཁུ་དབོན་ཟེར། ལྷ་བླ་མ་ཟེར་ལབ་དགོས་ཡ་དེ་ཨ་ནི་བོད་བཙན་པོའི་གདུང་རྒྱུད་ཡིན། Và điều này tạo ra công đức còn lớn hơn thế nữa. གཙོ་བོ་ད་བོད་བཙན་པོའི་གདུང་རྒྱུད་ཁོ་རང་རྒྱལ་པོ་ཡིན་གཅིག་མིན་གཅིག་དེ་ཁོ་རྒྱལ་པོ་གནང་དགོས་ཡོད་ས་མ་རེད། རྒྱལ་པོ་མ་གནང་བ་བྱས་ཁོ་དེའི་གི་བཙན་པོའི་གདུང་རྒྱུད་ལས་བྱུང་བ་ཡིན་ཙང་ཨ་ནི་དེ་ལ་ཡང་ཨ་ནི་ལྷ་ལྷ་ཞུ་ཡ་ཅིག 。So với việc cúng dường tất cả mọi tài sản chúng ta có hay là tất cả những gì trong thực sự bày ra trong quán tưởng thì việc mà thực hành theo các chỉ dạy được gia trì của đạo sư còn có công đức lớn. འཁྲུངས་ཡུལ་གཅིག་པ། ད་གང་ལྟར་བླ་མའི་གི་ཆབ་འབངས་སུ་གཏོགས་པ་ལ་གོ་ན་འགྲིག་གི་ཡིན་ས་རེད། ལྷ་སྡེ་མི་སྡེ། Và về điều này thì là Kadampa Geshe Lhaltrul Gonpo nói, khi chúng ta nói về Lhaltrul, lý do tại sao gọi là Lha thì có nghĩa là vua hay hoàng đế. Và ở đây thì là do ngài đến từ dòng dõi hoàng gia nên là được gọi là Lha Lama. ད་གཞན་མ་གཏོགས་ཡང་བླ་མའི་བ་སྤུའི་བུ་ག་ཟེར་དུས་ཡང་ང་ཚོ་ཅིག Ở đây không nhất thiết có nghĩa là vua, nhưng mà tức là thuộc về dòng dõi hoàng gia nên sẽ được gọi là Lha Guru. Và ở đây Ngài nói rằng là ý nghĩa của một lỗ chân lông của đạo sư là nhớ đến đạo sư khi làm lợi ích cho bất kỳ ai thuộc khu vực của đạo sư hoặc là quyến thuộc hoặc là ngựa hoặc là thậm chí cả chó của đạo sư. Và khi mà chúng ta nhìn thấy họ, chúng ta nhớ đến đạo sư và rồi chúng ta làm lợi ích cho họ, chúng ta giúp họ. Đây là một cách mà chúng ta có thể hiểu. Ngoài ra, chúng ta có thể hiểu là lỗ chân lông của đạo sư, chúng ta có thể hiểu theo nghĩa đen, có nghĩa là chúng ta cần phải cúng dường từng lỗ chân lông của đạo sư. Khi mà chúng ta nghĩ về nó một cách trực tiếp thì là chúng ta sẽ phải dùng kính phóng đại để nhìn vào từng lỗ chân lông của đạo sư. Là chúng ta sẽ phải cúng dường lên từng lỗ chân lông đó, đèn bơ, bánh tô ma, vân vân. Nhưng mà hiểu theo một cách khác, đó là dù chỉ một hành động rất nhỏ khiến đạo sư hài lòng, chúng ta cần phải nỗ lực tinh tấn. Và đây có nghĩa là khi mà chúng ta nhìn thấy bất kỳ ai, chúng ta nhớ đến đạo sư và rồi chúng ta nỗ lực tinh tấn để làm lợi ích cho họ. Và Geshe Tolung nói rằng là cho chó của Lô Rinpoche ăn còn có công đức hơn việc thỉnh các tăng sĩ Tolung giảng pháp. ཅིག་གཟིགས་ནས་གནད་འགག་གཟིགས་ནས་ད་ག་འདྲ་གསུང་གི་ཡོད་རེད་པ། ད་དེ་ལ་ཡང་དཔེ་མཚོན་གྱི་ལོ་རྒྱུས་ཞུས་པ་ཡིན། ད་ད་གིན་དེ་ཚོ་མང་ཆེ་གཙོ་བོ་ད་ཅིག་མ་གདམས་ངག་སོར་རྐྱང་རྐྱང་རེད་པ། ད་དེ་གདམས་ངག་དེ་གདམས་ངག Và ở đây Ngài nói là dù chỉ cho chó của Lô Rinpoche một chút bột hay một chút bánh thôi, còn có công đức lớn hơn thỉnh các tăng sĩ Tolung giảng pháp. Và ông gom tất cả các phần bơ sót lại trong bát để gửi cho Lô Rinpoche. གཙང་པ་རྒྱ་རས་ད་ཁོང་གི་བླ་མ་འདི་གྲུབ་ཆེན་གླིང་རྗེ་རེད་པ་རེད་པ། གླིང་རས། གླིང་རས་དེ་སྣ་ཕུ་ཟེར་དེ་ Và rồi cũng đã cúng dường 800 sao vàng theo cách này. ད་དེའི་སྔོན་ལ་ཐེངས་གཅིག་མཇལ་ད་མཇལ་ཤག་གླིང་རས་པ་མཇལ་ཤག་ཡིན་ན་གཙོ་བོ་ད་ཅིག་ཆོས་གདམས་ངག་ཞུ་ཡ་དེ་ཚོ་ཚང་མ་ལོ་སྣ་ཕུ་ལ་བྱོན་ནས་ཞུས་གནང་ཡིན་པ་རེད། སྣ་ཕུ་ལ་བྱོན་ནས་ཨ་ནི་གླིང་རྗེ་རས་པའི་སྐུ་མདུན་ནས་ཆོས་གདམས་ངག་ཞུས། Lấy ví dụ về cuộc ཞག་པོ་བདུན་ཙམ་ནས་རས་ཐུབ་པ་བྱུང་སོང་། རས་རྐྱང་ཅིག་བསྣམས་ནས་ཨ་ནི་བཞུགས་ཐུབ་པ་བྱུང་སོང་། ད་སྤྱིར་བཏང་མི་རེ་བྱས་ན་ད་ཁོ་པའི་ཞེ་པོ་ཅིག་འགོར་བ་དུས་ཚོད་འགོར་བ་ཁོང་འགྲོ་བྱས་པས་ན་ད་ཞག་པོ་བདུན་ཙམ་ནས་པའི་རས་རྐྱང་ཅིག་མ་གཏོགས་མི་དགོས་ཡ་རེད། Để lấy ví dụ từ cuộc đời của Tsangpa Gyare trong biên sử là དུས་ཚོད་རིང་པོ་རུ་ཅིག་འགོར་ཡིན་པ་འདྲ། ད་དེ་ནས་སྒྲུབ་གནས་དེ་སངས་པའི་རྗེས་ལ་ཡ་ཨ་ནི་ཁོང་ལ་རྟ་རྒོད་མ་ཅིག་ཡག་པོ་ཅིག་ཡོད་པ་འདྲ། རྟ་རྒོད་མ་ཡག་པོ་ཅིག་ཡོད་པས་དེ་ཚུར་བླངས་བྱས་ནས་གླིང་རྗེ་རས་པ་ལ་ཕུལ། Và Tsangpa Gyare là ད་སྐབས་དེ་དུས་ཙ་ནས་གླིང་རྗེ་རས་པ་བཞུགས་ས་དེ་ལ་ཡ་སྣ་ཕུ་ལ་ཡ་ của Drukpa Kagyu. ཕལ་ཆེར་མཆོད་ཁང་ཅིག་བརྩིགས་ཀྱི་ཡོད་འདྲ། མཆོད་ཁང་ཅིག་བརྩིགས། ཕལ་ཆེར་གླིང་རས་ཀྱི་ Khi và Drupchen Ling Gepa thì ở Napu nên là ông đã đến Napu và thỉnh cầu chỉ dạy hay khai thị từ Drupchen Ling Gepa. ཡང་ཁ་ཤས་མཚམས་ལ་བསྡད་ཀྱི་ཡིན་ཟེར་མཁན་རེད་པ། དེ་འདྲས་ཡོང་བསྡད་ཡོད་ས་རེད། Và trong 7 ngày thì đã có thể mặc áo vải. Trong khi những người bình thường khác thì mất rất nhiều thời gian, nhưng mà đối với Ngài thì là chỉ sau 7 ngày, Ngài đã có thể mặc áo vải, nhưng mà sau đó thì Ngài bị bệnh nhọt lâu ngày. ད་ཁོང་ཅིག་མར་བླ་མས་མར་གསུངས་བཞག་པ་དེ་དེ་ཚོ་ Và lâu ngày, và sau khi khỏi bệnh thì ông đã bắt một con ngựa hoang và mang đến cúng dường cho đạo sư Linh Kepa. དགོངས་བྱས་ནས་ཡི་གེ་བྲིས་ནས་མཚམས་བསྡད་དགོས་དགོངས་འདུག་བ། ཡི་གེ་མཚམས་ Và khi đó thì đạo sư của ông đang xây dựng một chánh điện. ད་ཡིན་ན་དེ་ལ་ཆད་པ་དེ་གསེར་ཞོ་གང་ཕུལ་དགོས་རེད་བ། དེ་ཕུལ་དགོས་དགོངས་བྱས་ནས་ཨ་ནི་གླིང་རས་པ་ལ་ཡར་འདུག་སེ་བྱས་བྱས་ད་ཁོང་ཅིག་ཡི་གེ་བྲིས་ཡི་གེ་བྲིས་ནས་མཚམས་བསྡད་ག་འགྲོ་གི་ཡིན་ཞུ་དུས་ཙང་ནས་ད་ཁྱོད་རང་གླིང་ཆུང་ཟེར་ས་ས་ཆ་གཞན་དག་ཅིག་ཡོད་པ་འདྲ། དེ་ལ་ཡང་ཨ་ནི་ཁྱོད་རང་སོང་ཞིག་ཡི་གེ་བྲིས་ནས་འགྲོ་གི་རེད་མ་གཏོགས་དེ་བསྡད་པ་ཡིན་ན་ཨ་ནི་ཡག་པོ་ཡོད་མ་རེད་ཟེར། Lúc đó thì là những người xây dựng chánh điện là các tăng sĩ và các tăng sĩ thì để tránh việc phải xây dựng chánh điện này thì họ định đi nơi khác hoặc nhập thất. ད་ཡིན་ན་དེའི་དགོང་དག་དེ་ལ་ཡང་ཨ་ནི་ཁོང་ཐུགས་བསམ་བཞེས་ནས་ཐུགས་བསམ་ Thì sẽ phải nộp phạt một xô vàng mỗi người. བླ་མ་ཐུགས་མ་མཉེས་ན་ཨ་ནི་གདམས་ངག་དེ་འདྲ་མང་པོ་ཅིག་དཔེ་བཤུས་དེ་ནས་གང་གང་ཕན་ཐོགས་སོང་མ་རེད། ད་ད་ལྟ་བླ་མས་ཅིག་ཚང་མ་ལོ་མཆོད་ཁང་བརྩིག་དགོས་ཡོད་ཅེས་ཅིག་བཀའ་གནང་གི་ཡོད་རེད། དེ་འདྲ་ཡིན་དུས་ཙང་ནས་ངས་དེ་མཆོད་ཁང་མ་བརྩིགས་པ་བྱས་ད་དུང་ཡི་གེ་ནས་བྲིས་ཀྱི་ཡིན་ཟེར་བྱས། Và ngài thì có nhiệm vụ là phải, có nhiệm vụ đó là phải chép lại những bản kinh hay là giáo lý của đạo sư đã chỉ dạy buổi thời đó, không dễ để có thể có được những bản, nhiều bản ghi chép. Và do đó thì là ngài cũng đã dâng một xô vàng cho thầy như phần tiền phạt và xin phép được lui về chép kinh. ཆོས་ཀྱི་གོ་བ་ཟེར་མཁན་དེ་འདྲ་ཅིག་དགོས་རེད་ཅེས་གསུངས་བྱས་ཨ་ནི་ཐུགས་མཉེས་པོ་ཞེ་པོ་བྱུང་བ་རེད། ཨ་ནི་དེ་ནས་ Và đạo sư nói rằng hãy đến Lưu Trung và thực hành ở đó. Và ông nghĩ rằng là nếu đạo sư không hài lòng thì điều đó sẽ tổn hại đến giới nguyện. སྐད་ཆ་བཤད་དེ་ཚོའི་བར་དུ་ལ་ཡ་ཨ་ནི་ཁོང་རྦད་དེ་མི་གཞན་དག་ལས་པའི་བརྩོན་འགྲུས་ཆེ་རུ་བྱས་བྱས་ཨ་ནི་ས་རྡོ་དེ་ཚོ་བསྐྱལ་བྱས་ཟླ་བ་ལྔ་ཙམ་ཕྱག་ལས་གནང་རེད། Dù việc chép kinh là rất quan trọng nhưng mà đạo sư đang muốn xây dựng một chánh điện và đó là điều sẽ khiến đạo sư hài lòng và đã từ chối làm việc đó. Và ôi trời, ông nghĩ và khóc. Và sau đó thì ông đã đặt một đĩa đầy đường nâu trước mặt đạo sư và nói rằng là con đã phạm lỗi và sám hối, con sẽ ở lại để xây dựng chánh điện. Và đạo sư nói tốt lắm, chỉ có người hiểu pháp mới làm được như vậy và rất hài lòng. ད་ང་ཅིག་ཅིག་གདམས་ངག་ཡིན་གཅིག་ཡིན་ཅིང་སོ་སོའི་གི་རང་ཐག་རང་གཅོད་རུ་ཅིག་མ་བྱེད་པ་ཅིག་གཙོ་བོ་དེ་ཅིག་བླ་མ་ཐུགས་མཉེས་པ་ཅིག་བྱེད་དགོས་འདུག་དགོངས་བྱས་ནས་དེ་འདྲས་ཀྱི་ད་གནད་འགག་གཟིགས་པའི་ལོ་རྒྱུས་དེ་འདྲས་ཡོད་པ་ཡིན། Và sau đó thì trong 5 tháng ông đã làm việc xây dựng chánh điện và nhất tâm phi thường đã sinh khởi trong tâm. Tức là dù người khác ăn thì ông vẫn tiếp tục làm việc, vẫn tinh tấn để xây dựng chánh điện. Và rồi བླ་མའི་རྗེས་སུ་འཇུག་པ་ནི་ཁ་ཏོན་བྱ་བ་སྦྱིན་པ་བྱ་གསུངས་ཡོད་པ་རེད། ད་དེ་ལ་རྒྱ་འགྲེལ་གྱི་དགོངས་པ་དེ་ག་འདྲ་རེད་ཟེར་ན། Và rồi khi mà chánh điện hoàn thành thì ông đã བསམ་པ་དག་པའི་སློབ་མ་ནི། བསམ་པ་ཟེར་ཡ་དེ། བསམ་པ་རྣམ་པར་དག་པ། Hoàn thành việc བསམ་པ་དྲི་མ་མེད་པ་དང་། chép tất cả བསམ་པ་ཀུན་སློང་། giáo lý, tất cả những khai thị trong 4 ngày. ངས་ཁ་སང་ཞུས་པ་ནང་བཞིན་ཆོས་སྒྲུབ་པའི་སྐབས་ལ་ཡང་ཀུན་སློང་ Và như vậy là ông đã hoàn tất việc chép sách trong 4 ngày và do đó việc làm hài lòng đạo sư là chính yếu. Và đây là một câu chuyện để minh họa điều này. Và điểm thứ hai, đó là thời điểm để giảng dạy cách đi theo đạo sư này. Hãy truyền dạy cho đạo tử có tâm ý thanh tịnh và đã quy y Tam Bảo những phương pháp đi theo đạo sư để họ thực hành tụng niệm. Và trong thanh tịnh thì có nghĩa là không nhiễm ô, tâm ý có nghĩa là mong cầu, và ý định của chúng đệ tử là thanh tịnh, là thiện lành. Và như đã nói, đó là khi mà chúng ta thực hành Phật Pháp thì là tâm ý thanh tịnh là rất quan trọng, chúng ta không được lẫn lộn nó với những pháp thế gian. Đệ tử có tâm ý thanh tịnh, tức là những người mà sống cùng với đạo sư có tâm ý thanh tịnh, và quy y Tam Bảo có nghĩa là khẩn cầu nương tựa nơi Tam Bảo. Nên được bảo vệ khỏi mọi phiền não và các cảnh giới thấp. Tam Bảo là Phật Pháp Tăng, Tam Bảo là nơi nương tựa duy nhất. Và quy y có nghĩa là chúng ta hướng về chấp nhận Phật Pháp Tăng là nơi nương tựa tối thượng. Và chúng ta nên làm gì cho họ chính là truyền dạy các phương pháp phụng sự đạo sư này. Tụng niệm có nghĩa nhớ. ཡང་ནས་ཡང་དུ་འདོན། ད་གཙོ་བོ་བློ་ལ་ཟིན་ཡ་དེ་རེད་འདུག་བ། བླ་མས་སྐྱེ་བ་སྔ་མ་རྒྱ་གར་ལ་ཡ་བླ་མས་མར་སྐྱོར། མར་ཞལ་ནས་མར་སྐྱོར། ཨ་ནི་དེ་སློབ་མས་ཡང་བསྐྱར་ཅིག་སྐྱོར། དེ་འདྲས་བྱས་བྱས་གང་ལྟར། Và điều này thì có nghĩa là giúp họ học thuộc, nhớ và thực hành 50 vần kệ về đạo sư. Và ý nghĩa đó là truyền dạy cho đệ tử và để họ thực hành 50 vần kệ về đạo sư này. Và từ luận giải của Đức Tsongkhapa, truyền dạy có nghĩa là nền tảng của sự giải thích. Truyền dạy điều gì? Đó là bản văn này về cách từ bỏ tự ý và đi theo đạo sư. Và mục đích là gì? Để họ thực hành tụng niệm, đọc lớn tiếng nhiều lần, không quên lời và hiểu ý nghĩa, nhớ nghĩ, nhớ rõ ý nghĩa của nó. Trong quá khứ thì là cách học sẽ là đạo sư sẽ đọc bản kinh hay chỉ dẫn và rồi đệ tử lặp theo nó, lặp lại cho đến khi mà thuộc, hiểu rõ ý nghĩa. Nên tụng niệm có nghĩa là chúng ta đọc lớn tiếng nhiều lần và rồi chúng ta không quên lời, hiểu ý nghĩa của nó, rồi duy trì chánh niệm và tỉnh giác khi áp dụng, làm đúng điều gì nên làm và tránh những gì không nên làm. Truyền cho ai? Đệ tử. Đệ tử là như thế nào? Đệ tử cần có hai phẩm tánh. Thứ nhất, đó là họ đã quy y Tam Bảo. Vì là cánh cửa để chúng ta bước vào Phật Pháp, có nghĩa là chúng ta đã quy y hay chưa. Nên là họ phải có, đã thọ, đã có giới nguyện quy y. Và thứ hai, đó là có tâm ý thanh tịnh. Và như Đức Tsongkhapa giải thích, đó là đã phát khởi hai loại Bồ Đề tâm, nguyện và hạnh một cách đúng đắn. Điều này cho thấy bản văn dạy rằng là tâm phải được tu luyện kỹ lưỡng trong các giai đoạn chung của cả mật chú và thừa siêu việt. Nên là đệ tử đã quy y và đã khởi Bồ Đề tâm thì là nên được truyền dạy 50 phần kệ về đạo sư này để họ thực hành tụng niệm và không quên lời và hiểu ý nghĩa của nó. སློབ་སྦྱོང་བྱེད་ཡག་གི་དུས་ཚོད་རུ་ཅིག་ཡོད་རེད་པ། ད་བླ་མ་50་པའི་གཞུང་འདི་འཆད་ཉན་བྱེད་ཡག་གི་དུས་ཚོད། སློབ་སྦྱོང་བྱེད་ཡག་གི་དུས་ཚོད་འདི་ག་དུས་རེད་གསུང་ཡག་དེ་ལ་ཡ་འགྲེལ་བཤད་སྐྱོན་སྟངས་མི་འདྲ་རུ་ཅིག་གཉིས་ཡོང་བསྡད་ཀྱི་འདུག་པ། དེ་ཡང་རྗེ་བཙུན་གྲགས་པ་རྒྱལ་མཚན་གྱིས་བླ་མ་བསྟེན་པའི་ཐབས་བླ་མ་50་པའི་གསལ་བྱེད་ཟེར་ཡག་ཅིག་དང་བླ་མ་50་པའི་འགྲེལ་པ་ཅིག་དེའི་ནང་ལོགས་ལ་ཡང་ཨ་ནི་ Để khiến họ tiếp nhận chánh pháp, có nghĩa là sau khi đã dạy cách theo đạo sư thì mới cho họ tiếp nhận con đường mật chú. Và như vậy, nếu đã tu tập trên con đường tổng quát hay con đường nền tảng và rồi muốn bước vào mật chú thì đệ tử Kim Cương chỉ nên theo đạo sư Kim Cương chỉ như vậy. ཡིན་ན་ཡང་ད་ད་ལྟ་ད་ནང་བཞིན་ད་དེ་ Là ý nghĩa của văn bản. དེ་ནས་གར་ས་དེ་ནཱ་རོ་པའི་དགོངས་པ། མར་འགྱུར་ལོ་ཙཱ་བའི་བཞེད་པ་དང་བྱས་པ་ཡིན་ན་སློབ་དཔོན་དང་སློབ་མའི་གི་འབྲེལ་པ་མ་བྱས་པའི་གོང་དུ་ཟེར་བ་ཨ་ནི་བཤད་དགོས་རེད། དེ་ཡང་སློབ་དཔོན་ལ་ཡང་ད་དབང་བསྐུར་བ་ Vào thời điểm truyền dạy thì theo giải thích của Đức Drokmi. ཨ་ནི་ཆོས་ཀྱི་ཁྱོད་རང་གི་ད་སྔོན་ལ་ཡང་སོ་སོ་ཐར་པའི་སྡོམ་པ་དང་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའི་སྡོམ་པ་ལ་ཡང་ཨ་ནི་སྔར་བས་ཉམས་ལེན་བྱས་པ་ཡིན་པས། སྔར་ཉམས་ལེན་བྱས་པ་ཡིན་ན་ཨ་ནི་ཁྱོད་རང་ཉམས་ལེན་བྱས་པ་སྤྲོ་གི་ཡོད་པས་ཅེས་སྐད་ཆ་དྲི་དགོས་རེད། ད་དེའི་གི་སྔར་ཅིག་ཉམས་ལེན་བྱས་མྱོང་ Vào buổi tối của phần chuẩn bị cho lễ quán đảnh, đệ tử nên quy y và phát Bồ Đề tâm, và sáng hôm sau, sau khi đã hoàn thành quán đảnh thì truyền dạy bản văn này cho đệ tử. ད་དེ་འདྲ་བྱས་བྱས་གང་ལྟར་འབྲོག་མི་ལོ་ཙཱ་བའི་གི་བཞེད་པ་གཅིག་དང་། དེ་ནས་ག་རེ་ཟེར་དེ། Như đã ghi là hãy truyền dạy cho các đệ tử có tâm ý thanh tịnh và đã quy y Tam Bảo bản văn về cách theo đạo sư này để họ thực hành tụng niệm. Và theo ý của Gampopa và giải thích của Gongtampa thì nên truyền dạy khi đạo sư và đệ tử lần đầu kết nối, khi họ thỉnh cầu quán đảnh và pháp từ đạo sư hãy hỏi con có đồng ý tiếp nhận nghiêm giữ giới biệt giải thoát, biệt giải thoát giới, Pratimoksha và Bồ Tát như trước hay không? དེ་འདྲ་བའི་གི་གང་ཟག་དེ་ཚོའི་གི་སྔོན་ལ་ཡང་ད་སྔགས་ཀྱི་བླ་མ་དང་སློབ་མའི་གི་འབྲེལ་པ་མ་བཙུགས་པའི་གོང་དུ། Và nếu mà họ đồng ý thì hãy truyền 50 phần kệ về đạo sư và rồi quán xét kết nối giữa đôi bên. Và nếu đệ tử muốn thọ những giới chưa thọ, hãy truyền quy y và Bồ Đề tâm rồi mới truyền bản văn này. Hãy quán xét kỹ lưỡng đôi bên và điều này được xác nhận qua câu hãy truyền dạy cho đệ tử có tâm ý thanh tịnh như trong bản văn. Và luận giải của Đức Tsongkhapa cũng ghi là vì vậy, Đại Đạo Sư Drokmi sau khi truyền quy y và Bồ Đề tâm sẽ truyền ngay trong ngày đó 50 phần kệ về đạo sư trước phần chính. Tuy nhiên, theo Marco Losawa nói rằng là truyền dạy sau khi đã tu tập con đường chung, nhưng mà trước khi muốn tạo lập kết nối giữa đạo sư và đệ tử mật chú, là ý của Naropa, và như vậy đây là tốt nhất. སྤྱི་ཡོངས་ཀྱི་ཅིག་གསང་སྔགས་ཀྱི་ད་གསང་སྔགས་དང་ཅིག་ཕར་ཕྱིན་ཐེག་པ་ཐུན་མོང་གི་ཆོས་སྐད་དེ་འདྲ་མང་མ་གཏོགས་ཅིག་གི་གསང་སྔགས་ཐུན་མོང་མ་ཡིན་པའི་ཆོས་སྐད་དེ་ཞེ་དྲག་ཡོད་མ་རེད། དེ་གལ་སྲིད་གསང་སྔགས་ལ་མ་ཞུགས་པ། དབང་མ་ཞུས་པ་དེ་ཚོ་ལ་བཤད་པ་ཡིན་ན་ཡང་། ག་རེ་ཞུ་བ་ཁོ་ཅིག་མདོར་བསྡུས་པ་ཙམ་ལས་གསལ་པོ་ཞེ་དྲག་མེད་པ་ཡིན་དུས་ཡང་གསང་བ་སྒྲོག་པའི་ཉེས་པ་དེ་ཡོང་གི་མ་རེད། དཔེར་ན་ཆ་བཞག་པ་ཡིན་ན། སློབ་མ་ལ་ཡང་དབང་བསྐུར་མ་ Là điểm then chốt các giai đoạn hướng dẫn đệ tử trong văn bản này phù hợp với Bồ Tát hạnh hay là luyện tâm bộ vân vân. Luận giải của Tsongkhapa cũng giải đáp nghi vấn truyền dạy 50 phần kệ về đạo sư trước khi truyền quán đảnh là tiết lộ bí mật và không hợp lý thì có thể nghĩ vậy. བྱུང་བའི་ཁ་ཐུག་ལ་ཡང་ཅིག་ལྷ་ཡི་སྒོམ་བཟླས་ Tuy nhiên, ở đây thì không có lỗi, bởi vì là ở trong bản văn này thuật ngữ mật chú rất ít và ཟ་བྱེད་རྡོ་རྗེ་མཁའ་འགྲོའི་གི་ད་སྦྱིན་སྲེག་བྱ་བཟོ་འདྲ་དེ་འདྲས་གསུངས་ཡོད་རེད་བ། གཞུང་དེ་ནས་ན། དེ་འདྲ་ཡིན་དུས་ཙང་ནས་ཡང་དེ་ཚོ་བྱས་པ་ཙམ་ཞིག་གིས་ད་དངོས་གནས་བཤད་པ་ཡིན་ན་དེ་ Và ở trong đó có cả thuật ngữ về ཆགས་བསྡད་ཡོད་རེད་བ། ཡིན་ན་ཡང་དེ་ཙམ་བྱས་པ་ཙམ་ཞིག་གིས་གསང་སྒྲོག་ཏུ་འགྱུར་གྱི་ཡོད་མ་རེད། དེ་འདྲ་ཡིན་དུས་ཙང་ནས་ Nên là thuật ngữ về mật chú rất ít, và nó bao gồm cả thuật ngữ về đại thừa và mật chú, và giải thích thì cũng chỉ là tóm tắt ngắn gọn, đơn giản và mơ hồ. Do đó, དངོས་གནས་དྲང་གནས་སྔགས་ཉམས་ལེན་བྱེད་འདོད་ཡོད་མཁན་གྱི་དེ་འདྲའི་གི་གང་ཟག་དེ་ཚོ་ལ་ཡང་ཨ་ནི་བླ་མ་50་པ་དེ་བཤད་དགོས་རེད་ལ་ཡང་གསང་སྔགས་ལ་ཡང་ཞུགས་འདོད་ཞེ་དྲག་མེད་པ་ཅིག་ད་ག་ཅིག་ག་རེ་ཞུ་ཅིག་ད་བླ་མ་50་པའི་གཞུང་གི་ནང་ལོགས་ནས་ད་ག་རེ་བཤད་ཀྱི་འདུག་བ་ཅིག་ག་རེ་ཞུ་ད་སོ་སོ་དེ་ཅིག་ཧ་གོ་གི་འདུག་ཟེར་ཨ་སོ། ད་དེང་སང་དེ་འདྲའི་ཅིག་ཞིབ་འཇུག་བྱེད་མཁན་མང་པོ་ཅིག་དེ་འདྲའི་བསམ་བློ་ཞིག་འདུག་བ། དེང་སང་ཞིབ་འཇུག་བྱེད་མཁན་མང་ཆེ་ Và trước khi mà chuyển quán đảnh thì đạo sư cũng có thể kiểm tra hay là quán xét đệ tử đã có căn cơ phù hợp để nhận hay chưa. Nếu chưa thì là có thể yêu cầu họ một số thực hành khác, ví dụ như là thiền hay là những lễ tịnh hóa như nghị quỹ lửa, vân vân. སྔོན་དུ་སོང་ནས་སྔགས་ལ་འཇུག་འདོད་ཡོད་མཁན་དེ་འདྲའི་གི་གང་ཟག་དེ་ཚོ་ལ་ཡང་ཨ་ནི་བླ་མ་50་པའི་གཞུང་དེ་བཤད་པ་ཡིན་ན་གསང་སྒྲོག་གི་ཉེས་པ་ཡོང་གི་མ་རེད་གསུངས། དེ་འདྲ་ཡིན་དུས་ད་མདོར་ན། ད་ལྟ་གོང་དུ་རྗེ་བཙུན་གྲགས་པ་རྒྱལ་མཚན་གྱིས་གསུངས་པ་དེ་བྱས་ན་ཡང་འདྲ། ཨ་ནི་རྗེ་ཙོང་ཁ་པ་ཆེན་པོས་ Và do đó thì là nếu đệ tử chưa điều kiện khi mà thỉnh cầu quán đảnh thì để bảo vệ họ thì có thể cho thực hành thiền về bổn tôn trước khi chuyển quán đảnh, nên là điều này không gọi là tiết lộ bí mật. ད་དེ་ཡང་པཎ་ཆེན་ནཱ་རོ་པའི་ཕྱག་བཞེས་དེ་བྱས་པ་ཡིན་ན། ཅིག་སྔགས་ལ་འཇུག་པར་འདོད་པ། Tương tự ở đây thì là đây là điều cần làm trước cho những ai đã tu con đường nền tảng hay con đường chung và muốn bước vào mật chú. དོན་ངེས་པར་བྱས་ནས་ཨ་ནི་གཞུང་འདི་ནས་བཤད་པ་ནང་བཞིན་གྱི་ཅིག་བླ་མ་བསྟེན་ཚུལ་དེ་གི་དེ་ཚང་མ་ལ་སོ་སོའི་གི་ཉམས་འོག་ཏུ་ཚུད་པ་ཅིག་སོ་སོའི་གི་ད་ཅིག་སེམས་ལ་ཡ་ཁྲ་ལམ་མེ་ཤར་ཡ་ཡོད་དེ་ Do đó thì là འདི་དང་འདིའོ་ཞེས་བྱས་པའི་ངོས་འཛིན་གསལ་པོ་བྱེད་ཡ་ཡོད་དེ། Nhưng mà nó không phải dành cho bất kỳ ai. Ví dụ như là nếu mà ai đó chỉ thắc mắc hay là muốn học hay là chưa tu luyện con đường chung, nhưng mà muốn biết về 50 phần kệ về đạo sư thì chúng ta cần phải quan sát kỹ, quan xét kỹ trước khi truyền dạy cho họ. Còn nếu những ai mà đã tu con đường chung và muốn bước vào mật chú thì là chúng ta cần dạy họ về 50 phần kệ về đạo sư này. Và tóm lại thì 50 phần kệ về đạo sư là những tinh túy, là tinh túy những điểm mà Phật Kim Cang Trì đã dạy trong mật chú. Nên trong thực hành của đại học giả Naropa, nếu muốn bước vào mật chú trước khi thọ quán đảnh thì nên nghe 50 phần kệ về đạo sư, học thuộc lời, hiểu rõ ý nghĩa. Và việc đem các phương pháp phụng sự đạo sư dạy ở trong đây vào thực hành là điều tối quan trọng. ཨ་ནི་གཞུང་འདི་སློབ་གཉེར་བྱེད་ཡ། དབང་ལྷག་པར་དུ་དབང་མ་ཞུས་པའི་གོང་ལ་ཡང་གཞུང་འདི་སློབ་གཉེར་བྱེད་ཡ་དེ་གལ་ཆེན་པོ་རེད་གསུངས། Và trích từ Tinh yếu Nhập liễu nghĩa của Vô Thượng Du Già, mật chú của ngài Sraddhakaravama. Hơn nữa, tinh yếu liễu nghĩa của tất cả mật chú được dạy trong 50 phần kệ về đạo sư. Bởi vì trong 50 phần kệ đạo sư, Vapila đã tóm lược các điểm phụng sự đạo sư được dạy trong tất cả mật chú, nên là tinh lọc tất cả những điểm then chốt và dễ thực hành, và do đó cần phải học văn bản này trước khi bước vào mật chú. སློབ་ཁྲིད་བྱེད་དགོས་ཡ་ཅིག་ཡིན། གལ་ཏེ་ཡག་པོ་མ་བསླབས་པ་ཡིན་ན་བླ་མ་ལ་ཉེས་པ་ཡོད་གསུངས། བྱས་ཙང་བླ་མ་དེ་ཚོས་ཅིག་ད་དབང་ཅིག་བུམ་པ་མགོ་ལ་བཞག་ཐུབ་ཙམ་ཅིག་གིས་མི་ཕན་པ་རེད་པ། ད་དབང་གནང་བའི་རྗེས་ལ་ཡང་དམ་ཚིག་དང་སྡོམ་པ་སྲུང་ཚུལ་འདི་ཚོ་ཡག་པོ་བྱས་ནས་སློབ་མ་ལ་བསླབ་དགོས་རེད་མ་གཏོགས་ཏེ་ཡག་པོ་མ་བསླབ་པ་ཡིན་ན་བླ་མ་ལ་ཉེས་པ་ཡོད་རེད་གསུངས་འདུག་བ། Và từ Đại Luận Giải về 14 trọng giới của Acharya Jinadeva được Atisha truyền dạy. Sau khi truyền quán đảnh 14 trọng giới, 50 phần kệ về đạo sư và nghi quỹ mà đệ tử mong muốn nên được truyền dạy kỹ lưỡng, nếu không thì đạo sư sẽ phạm lỗi. Nên ở đây thì là thứ tự hơi có chút khác biệt, tức là sau khi truyền quán đảnh thì là nên dạy về 14 trọng giới và 50 phần kệ về đạo sư và nghi quỹ thì chúng ta phải nên được truyền dạy kỹ lưỡng. Nếu không thì đạo sư phạm lỗi. ཚང་མ་ཞུ་དགོས་བྱུང་ན་དུས་ཚོད་འདང་གི་མ་རེད། དེ་འདྲ་ཡིན་དུས་ཙང་ན་སྐབས་འདི་ལ་ཡ་ད་ཅིག་དྭགས་པོ་བཀའ་བརྒྱུད་པའི་ཕྱོགས་ལ་ཆ་མཚོན་པ་ཡིན་ན། རྗེ་སྒམ་པོ་པ་ལ་ཡ་དུས་གསུམ་མཁྱེན་པའི་ Như vậy, sau khi mà truyền quán đảnh cho đệ tử thì nhất định phải truyền dạy 14 trọng giới và 50 phần kệ về đạo sư. Nếu không truyền dạy đầy đủ thì đạo sư phạm lỗi. Và trích từ con đường thầy Chân Như của Sri Jnanavajra thì là cũng nên học và giữ gìn các trọng giới, các giới phụ và 50 phần kệ về đạo sư. Điều này nhắc đến trọng giới của mật chú và tụng niệm 50 phần kệ về đạo sư. བྱས་ཙང་ད་དང་པོ་དེ་ལ་ཡང་དབང་བསྐུར། དེ་ནས་བླ་མ་50་པ་དང་། རྩ་ལྟུང་14་དང་བླ་མ་50་པ་དེ། ད་འདི་ན་ཡང་རྩ་ལྟུང་14་པ། རྩ་ལྟུང་14་དང་བླ་མ་50་པ་དེ་གཉིས་མཉམ་དུ་གསུངས་ཡོང་དུས་ཙང་ཡང་ག་དུས་ Cũng có rất nhiều những trích dẫn từ những đạo sư từ Tây Tạng, nhưng mà chúng ta không có đủ thời gian để nhắc về tất cả chúng. Ví dụ như là với truyền thống Kagyu, từ hỏi đáp với Dusum Khyenpa, với Gampopa, thì con đường mật chú là gì? Đầu tiên, để làm chín muồi, những người chưa chín muồi hãy truyền quán đảnh qua quán đảnh bình thân khẩu ý, được khởi thành thân khẩu ý của bổn tôn, năm phiền não được chuyển thành năm trí huệ, đạt được thân tịch tĩnh, quán đảnh bí mật làm sinh khởi đại lạc nội tại, đạt được khẩu tịch tĩnh. Qua quán đảnh trí huệ sinh khởi đại lạc vô nhiễm, đạt được ý tịch tĩnh. Qua quán đảnh chân ngôn thứ tư, tánh không của tâm pháp thân và được giải thoát khỏi mọi lưỡi huyễn ảo của vọng niệm phân biệt và thân đại lạc. Trí tuệ pháp giới được chỉ dạy, sau đó nghe về trọng giới căn bản và 50 phần kệ về đạo sư. Tiếp theo, dạy con đường giải thoát đầu tiên, giai đoạn tạo lập và sau đó là giai đoạn viên thành. Các chi tiết về kinh mạch và khí. Và như vậy thì sau khi truyền quán đảnh thì nên học về 14 trọng giới và 50 phần kệ về đạo sư. མཉམ་མེད་དྭགས་པོ། མཉམ་མེད་སྒམ་པོ་པ་དང་། ད་ག་ནང་བཞིན་གྱི་དེའི་ཐུགས་ཀྱི་སྲས། ད་འཛིན་རིམ་ནམ་མཁའ་དང་མཉམ་པ་དེ་ད་ཕག་མོ་གྲུ་པ་ཡིན་དུས་ཙང་ནས་དེ་ཚོའི་གི་ Nên là về căn bản là sau khi truyền quán đảnh thì đạo sư cần dạy về 14 trọng giới, 50 phần kệ về đạo sư và rồi đến giai đoạn tạo lập và rồi giai đoạn viên thành. མཚོན་རྟགས་རུ་གཅིག་དེ། ཨ་ནི་ཆོས་བརྒྱུད་དེའམ་བརྒྱུད་པ་དེ་གི་བླ་མ་གོང་མ་རྣམས་ཀྱི་ Và từ ngọn đèn báu của Pháp Môn Trúc Ba, khi bước vào cánh cửa đại thừa mật chú, một đạo sư đủ phẩm tánh nên truyền dạy đủ bốn quán đảnh. Sau đó, hãy truyền dạy kỹ về 50 phần kệ về đạo sư và 14 trọng giới. ཁོང་རང་ཚོ་གཟིགས་འདུག་བ། ཡིན་ན་ད་དེང་སང་མཇལ་ཡག་མི་འདུག་དེ་ཅིག་འགྲེལ་པ་འདི་བཀའ་བརྒྱུད་པའི་འགྲེལ་པ་སྔ་ཤོས་ཙམ་དུ་ཡིན་པ་མ་ཟད། རྔོག་ཞེ་སྡང་རྡོ་རྗེ་དེ་རྗེ་མར་པ་ལ་བརྒྱུད་པའི་བཤད་རྒྱུད་ཀྱི་བརྒྱུད་པ་འཛིན་མཁན་ད་གལ་ཆེན་པོ་ཆགས་བསྡད་ཡོད་རེད་པ། བྱས་ཙང་དེའི་མཛད་བཞག་པའི་གི་འགྲེལ་པ་དེ་ཡང་ང་ཚོས་ཅིག་ཡོད་དང་མེད་དེ་འདྲའི་གི་རྩིས་སྒྲུབ་བྱེད་དགོས་ཡ་དེ་གལ་ཆེན་པོ་རེད་ཅིག་ཟེར། Nên đó ཡང་བཀའ་མའི་མཁན་པོ་རིན་ཆེན་དར་རྒྱས་ཀྱིས་བླ་མ་ཀླུ་ཆུ་པའི་གི་འགྲེལ་ཆུང་མུན་སེལ་སྒྲོན་མེ་ཟེར་ཡ་ཅིག་ད་དེ་འདྲའི་ཅིག་འགྲེལ་པ་ཞིག་ཡོད་རེད། དེའི་ནང་ལོགས་ལ་ག་རེ་གསུངས་འདུག་ཟེར་ན། དེ་གི་མཛད་བྱང་ནང་ལོགས་ལ། ཕག་གྲུའི་འགྲེལ་པ་རབ་དཀར་ཟླ་བ་རྩ་བར་བཟུང་ཞིང་རྒྱ་སྟོན་པའི་དོན་འགྲེལ་དང་ཞེས་བྱས་དེ་འདྲ་གསུངས་འདུག་བ། Và dấu hiệu quan trọng để minh chứng về độ hiểu biết nghiên cứu sâu rộng về 50 vần kệ về đạo sư là việc các tổ của dòng truyền thừa này đã cùng các dòng truyền thừa khác viết luận giải về bản văn này chính là minh chứng rõ ràng. Theo truyền thống Kagyu, luận giải sớm nhất thì có lẽ là của Ngok Shedang Dorje và cả Đức Karmapa đời thứ bảy và Kame Khenchen đều đọc bản văn này. Và không chỉ là luận giải Kagyu xưa nhất, Ngok Shedang Dorje còn là người nắm giữ dòng truyền thừa giải thích từ Đức Marpa, nên việc tìm kiếm lại luận giải của ngài là vô cùng quan trọng. Và luận giải ngắn của Kame Khenchen về 50 vần kệ về đạo sư gọi là Ngọn đèn xua tan bóng tối nói rằng là tôi lấy luận giải Bạch Nguyệt sáng tỏ của Phagmo Drukpa làm nền tảng, cùng luận giải ý nghĩa của Gartanpa. Qua đó có thể thấy rằng là Phagmo Drukpa cũng đã từng viết luận giải về 50 vần kệ. Tôi tự hỏi là liệu luận giải của Gartanpa có phải là tác phẩm kết hợp giữa ghi chú về các vần kệ cho sa di tập sự, 20 vần kệ về giới nguyện và các trọng giới mật chú của Gartanpa Namkha Gyaltsen, đệ tử của Đức Karmapa thứ bảy hay không? Tôi hiện có một bản sao chép của tác phẩm này. འགྲེལ་པ་ཅིག་རེད། དེ་མ་ཡིན་པ་ད་འཇམ་མགོན་ཀོང་སྤྲུལ་རིན་པོ་ཆེ་གི་བཀའ་འབུམ་ནང་ལོགས་ལ་ཡང་བླ་མ་50པའི་བསྡུས་དོན་པ་སྨོན་ལམ་གྱི་ཚུལ་དུ་མཛད་བཞག་པ་ཅིག་ཡོང་བསྡད་འདུག་བ། Và ghi chép các giáo pháp đã nhận tuyển tập giáo pháp của Kunkhyen Pema Karpo có ghi là 50 vần kệ về đạo sư của Balihar cùng luận giải của Ling. Điều này cho thấy tổ Lingrepa đã từng viết luận giải nhưng mà hiện không có trong tuyển tập các tác phẩm của Lingrepa, nên chúng ta sẽ cần phải tìm kiếm thêm. Và luận giải của Đức Karmapa đời thứ bảy Chodak Gyaltso cũng được in ấn, được in trong ấn bản của Sumang Khenpo Pema Nyalchang và cùng với bản viết tay ở chùa Drepung Chu. Hai phiên bản này có sự khác biệt, có chút khác biệt về nội dung. དེ་མ་ཡིན་པའི་འགྲེལ་པ་མང་ཆེ་ཤོས་དེ་དགེ་ལྡན་པའི་མཁས་པ་རྣམས་ཀྱིས་མཛད་བཞག་པ་རེད་འདུག་བ། ད་ཡིན་ནའི་དེ་ཚོ་གཙོ་བོ་དེ་ Ngoài ra còn có lời cầu nguyện tóm lược của Kongtrul Rinpoche. ད་མདོར་ན། བླ་མ་50པའི་གཞུང་འདི་ལ་བསླབ་དགོས་ཡ་དེ་ད་ད་གིན་གོང་དུ་ཞུས་ཟིན་པ་རེད། ད་སྡོམ་ཚིག་གི་ཟུར་དེ་ལ་ཡ་ Và đó là những luận giải mà tôi đã đọc từ các đạo sư Kagyu và luận giải Tây Tạng sớm nhất là minh giải của Dragpa Gyaltsen và tổng kết của Dogen Chodak. ཁྱད་པར་དུ་རྡོ་རྗེ་ཐེག་པ་གསང་སྔགས་རྡོ་རྗེ་ཐེག་པ་རྣམས་ཀྱི་དངོས་གྲུབ་ཐམས་ཅད་ད་བླ་མའི་རྗེས་སུ་བྱས་པའམ། Và theo truyền thống Sakya thì có hai bản luận giải, một của Sachen Lotsawa và một của Sakya Trichen đời thứ bảy, Jamgon Amey Shap. ལམ་གྱི་རྩ་བ་དེ་རྡོ་རྗེ་སློབ་དཔོན་ཡག་པོ་ཅིག་ Và བསྟེན་མ་དེ་དེ་འདྲ་ཅིག་ལ་རག་ལས་ཏེ། Và số lượng lớn nhất của các bản luận giải này thì dường như đời viết bởi các học giả Gelugpa. བླ་མའི་རྣལ་འབྱོར་བསྒོམ་པ་ཙམ་ཞིག་གིས་ཐུན་བཞིའི་བླ་མའི་རྣལ་འབྱོར་ཡིན་ན་འདྲ། ཐུན་དྲུག་བླ་མའི་རྣལ་འབྱོར་ཡིན་ན་འདྲ། དེ་འདྲ་བླ་མའི་རྣལ་འབྱོར་བསྒོམ་པ་ཙམ་གྱིས་ཡང་ཁོ་བསླབ་བྱ་འདི་ཚོ་ཤེས་པའི་ངེས་པ་ཡོད་མ་རེད། Lý do tại sao chúng ta cần phải nghiên cứu hay học hay là tụng niệm 50 phần kệ về đạo sư thì là Đức Gampopa đã khẳng định rằng là dù theo thừa nào, phương pháp phụng sự đạo sư cũng luôn được nhấn mạnh trong nhiều kinh điển. Đặc biệt, mọi thành tựu mật chú đều bắt nguồn từ đạo sư, như các mật điển đã nhấn mạnh. དེ་འདྲའི་བྱས་ཐུབ་པ་ཡིན་ན་ཨ་ནི་ཉེས་པ་དེ་ཚོ་ཇེ་ཆུང་ཇེ་ཆུང་དུ་འགྲོ་ཡ་ཅིག་རེད་བ། ཇེ་ཆུང་ཇེ་ཆུང་དུ་འགྲོ་ཡ་ཅིག་དང་། Nên là gốc rễ của con đường chính là cách phụng sự đạo sư Kim Cương Trì. Và những tu luyện này thì không thể chỉ học qua một vài buổi thực hành đạo sư du già. ལགས་སོ། ད་དེ་ནས་མར་མུ་མཐུད་ཞུ་གི་ད། ད་གསུམ་པ་བཤད་ནས་སྣོད་རུང་དུ་ཇི་ལྟར་བྱ་བ་ཟེར་དེ་ཡིན་པ་རེད། ད་བཤད་ནས་སྣོད་རུང་དུ་ཇི་ལྟར་བྱ་བ་ཟེར་ཡ་དེ་ལ། དེ་ནི་སྔགས་སོགས་སྦྱིན་པ་ཡིས། དམ་ཆོས་སྣོད་དུ་བྱས་ནས་སུ། རྩ་བའི་ལྟུང་བ་14་ནི། བཀླག་དང་འཛིན་པ་ཉིད་དུ་བྱ། Khi mà chỉ qua một vài buổi thực hành đạo sư du già thì không có nghĩa là chúng ta đã hiểu được gốc rễ của con đường. Và do đó hãy nỗ lực học hiểu ý nghĩa về bản văn này. Nhưng mà việc hiểu thôi thì không có quá nhiều lợi ích, mà sau khi đã hiểu rồi chúng ta phải áp dụng chánh niệm và tỉnh giác, tuân thủ giới luật do Đức Phật Kim Cương Trì thiết lập. Và làm như vậy thì lỗi lầm sẽ giảm thiểu và khi phạm giới sẽ biết hối cải. དབང་གནང་ཡ་ཡིན་ན་རེད། སྔགས་དང་ཕྱག་རྒྱ་བསྟེན་ཡ་ཡིན་ན་རེད། ཚང་མ་ལ་གོ་ཆོག་ཡོད་དེ་འདྲ་གསུངས་ཤག་དམ་ཆོས་སྣོད་དུ་བྱས་ནས་ནི་ཟེར་དེ་གི། དམ་པའི་ཆོས་ཟེར་དེ་སྐབས་འདི་ལ་ཡང་། Nên là người trí nên hiểu là bản văn này là lời khuyên tối thượng về đạo sư du gia. དེའི་སྣོད་དུ་བྱས་པ་ཟེར་དུས་གསང་སྔགས་ཀྱི་སྣོད་རུང་དུ་བྱས་ནས་ཟེར་དེ། Và tiếp theo đó là cách hướng dẫn đệ tử tiếp nhận sau khi đã truyền dạy văn kệ này. Sau đó hãy truyền thần chú vân vân khiến đệ tử có thể tiếp nhận chánh pháp, tụng cùng ghi nhớ 14 trọng giới bổn nguyện Samaya. Và từ luận giải tiếng Phạn. ད་ལྟུང་བའི་ནང་ནས་གཙོ་བོ་ཡིན་པ་བྱས། དེ་ཡང་ཨ་ནི་མི་དགེ་བ་ཡིན་པ། དེ་ལས་འདས་པ་ཡིན་ན་ཨ་ནི་འོ་དམྱལ་བ་ལ་ལྟུང་ཡ་ཡིན་པ། དེ་འདྲའི་གི་རྒྱུ་མཚན་ལ་བརྟེན་ནས་ཨ་ནི་རྩ་བའི་ལྟུང་བ་ལབ་ཀྱི་ཡོད། Và dạy những điều khác để thực hiện và sau đó ban cho họ có nghĩa là chỉ dạy. Đó có nghĩa là ngay sau khi giải thích cách phụng sự đạo sư, ban cho họ các thần chú vân vân, có là ban cho họ quán đảnh hoặc là giải thích về thần chú, ấn tụng niệm thiền, chân như, mạn đà la vân vân, về việc khiến họ có thể tiếp nhận chánh pháp. Chánh pháp là Đại thừa mật chú, làm cho họ tiếp nhận có nghĩa là làm cho họ trở thành bình chứa phù hợp cho chánh pháp và làm cho có nghĩa là tác động. Và khiến họ tụng bởi vì chúng là cốt yếu, gốc rễ, bởi vì chúng hoàn toàn bất thiện, là các trọng tội nên chúng là các trọng tội gốc. Trong mật chú. Và chúng sẽ gây ra sự sa đọa của chúng ta và do đó chúng là trọng tội. རིམ་པ་དེ་ཚོ་སྦྱངས་ནས་ཨ་ནི་བླ་མ་བསྟེན་ཚུལ་ལ་བསླབ་པའི་རྗེས་སུ་ཨ་ནི་རྗེས་དེ་ནས་ཨ་ནི་སློབ་མ་དེ་རྒྱུད་སྣོད་རུང་དུ་བྱ་དགོས་རེད། Đó là 14 trọng tội. 14 thì có nghĩa là hai lần bảy. Nó bao gồm chỉ trích đạo sư vi phạm các huấn lệnh của chư Như Lai, xúc phạm pháp hiệu Kim Cương, bỏ rơi chúng sinh, từ bỏ Bồ Đề tâm, từ bỏ pháp dạy mật pháp cho chúng sinh không có khả năng tiếp nhận, lạm dụng ngũ uẩn, nghi ngờ chánh pháp bản nguyên, hoàn toàn thanh tịnh, thân cận với người ác, chấp thường kiến, đoạn kiến, gây ra phiền não cho những người có tín tâm, không giữ gìn mật nguyện Samaya, phỉ báng người nữ, những người vốn tự nhiên thanh tịnh, vân vân. Để làm sáng tỏ 14 trọng tội gốc văn bản, có nghĩa là tụng 14 trọng tội gốc và ghi nhớ chúng, khiến đệ tự đọc và ghi nhớ khiến họ tụng hoặc là tụng văn bản này hoặc ghi nhớ ý nghĩa hoặc làm cho họ hiểu qua tâm thức. Và theo luận giải của Đức Tsongkhapa là སྤྱིར་བཏང་སྔགས་ལ་བསླབ་བྱ་མང་པོ་ཡོད་རེད། ཡིན་ན་དེའི་ནང་ནས་ད་ Sau khi đệ tử đã tu luyện các giai đoạn của con đường phổ quát hay nền tảng và học cách theo đạo sư, dòng tâm thức của đệ tử phải trở nên có thể tiếp nhận được chánh pháp, trở thành bình chứa thích hợp cho chánh pháp. Họ phải trở nên có thể tiếp nhận được điều gì? Đó là chân lý của chư Phật. Pháp là các tantra quý báu truyền đạt đúng lời dạy và chủ đề của các ngài, hai giai đoạn của con đường, vân vân. Và chúng nên được soạn. Và phương pháp để cho họ có thể tiếp nhận được là gì? Đó là thần chú trong tập hợp nghi quỹ Samaya có nói. Sau đó bằng cách ban cho họ mật chú, bởi vì nó được thực hành một cách bí mật và riêng tư và nó không phải là lĩnh vực của những người không có khả năng tiếp nhận, nên nó là mật. Và thần chú trong tiếng Phạn là mantra, man thì có nghĩa là tâm, traya thì có nghĩa là bảo hộ. Bởi vì bảo hộ tâm nên chúng là thần chú. ཚིག་ཐ་མ་དེ་རེད་ད། ད་གསུམ་པ་བཤད་པ་མཐར་ཕྱིན་པའི་ Nó là thứ sinh khởi từ duyên của căn và tâm, của căn và trần là tâm. Tâm được gọi là mantra, có nghĩa là bảo hộ. Và có nhiều cách để bảo hộ tâm, nhưng ở đây, sau khi đã được truyền quán đảnh, chúng ta phải bảo hộ tâm. Do đó, chúng ta có thể tiếp nhận được bằng cách ban truyền một pháp. Tâm cần được bảo hộ điều gì? Bởi vì tâm được bảo hộ khỏi các cảnh giới thấp, khỏi khổ đau của luân hồi và khỏi thừa căn bản, nên tâm được bảo hộ theo lời của Shantideva. Và khi đã có thể tiếp nhận được thì đệ tử nên làm gì trước tiên? Đầu tiên cần làm và vô cùng quan trọng là không được phá phạm mật nguyện Samaya và các giới nguyện đã nhận trong lúc truyền quán đảnh. Nếu phá vỡ các giới nguyện này, gốc rễ của thành tựu Siddhi sẽ bị chặt đứt. Do đó, dù thiền trên đạo lộ, học Tantra vân vân sẽ chỉ giống như muốn xây một ngôi nhà mà không có nền móng. Vì vậy thì là vào lúc kết thúc lễ truyền quán đảnh nhất định phải giữ gìn ranh giới giữa việc phạm và không phạm trọng tội, nên đạo sư phải dạy các giới nguyện mật thừa và đệ tử phải học thuộc, bởi vì không thích hợp để học tất cả các giới nguyện của Tantra trước khi nhận quán đảnh. Nhưng mà dù có nhiều giới nguyện, nhưng các trọng tội gốc nguyên nhân làm phá vỡ giới nguyện khác với các giới khác, nên đệ tử cần phải đọc lớn các trọng tội và ghi nhớ ý nghĩa trong tâm. Đệ tử cần nỗ lực hết sức để không bị nhiễm ô bởi các trọng tội gốc. Nên là གང་ཟེར་ད་གང་ཟེར་དེ་གི་Tiếp theo là phần kết luận, đó là nhờ công đức vô lượng thành tựu được nhờ viết ra văn bản này để làm tăng lợi ích hoàn hảo cho tất cả đệ tử phụng sự đạo sư, nguyện cho mọi chúng sinh mau chóng thành tựu quả vị thắng giả. Nhờ vô lượng có nghĩa là phần hồi hướng công đức, như vậy có nghĩa là bằng cách theo những gì đã được giải thích phụng sự đạo sư, có nghĩa là những ai phụng sự đạo sư, họ là ai, tất cả đệ tử. Bởi vì là tất cả và đệ tử nên có nghĩa là tất cả đệ tử, lợi ích cho họ là thù thắng, là tăng trưởng, là làm cho lớn mạnh hơn. Và bởi vì điều này chứa đựng giới luật, giúp tịnh hóa khổ đau, mang lại lợi ích hoàn hảo cho tất cả chúng đệ tử hay tất cả chúng sinh. དམིགས་ནས་བྱས་པ་ཡིན། དེ་འདྲ་ཡིན་དུས་ད་བརྩམས་པའི་གི་དགེ་བ་མཐའ་ཡས་པ་ད་གཞུང་མཛད་པ་པོ་བིམ་བི་ལ་བདག་གིས་ཐོབ་ཡོད་རེད། ཐོབ་པ་དེ་ཡང་ཨ་ནི་རང་ཉིད་ཀྱིས་བདག་གིར་མི་བྱ་བ། Đó là ám chỉ công đức hôm nay là bây giờ công đức chúng ta đã thành tựu, có nghĩa là thiện hạnh đã thực hiện. Ta là, có nghĩa là chúng ta nhờ điều đó, nghĩa là nhờ công đức chúng sinh, có nghĩa là tất cả những chúng sinh hữu tình và mau chóng là mau lẹ thắng giả có nghĩa là một vị Phật Thế Tôn Bhagawan, bởi vì các ngài đã chiến thắng mọi ác hạnh như vậy. Vì ta đã chiến thắng pháp ác, ta đã đạt đến và do đó là thắng giả. Nguyện có nghĩa là mong cầu điều đó thành hiện thực. Và từ luận giải của Đức Tsongkhapa thì về căn bản cũng giống như vậy. 50 vần kệ về đạo sư được viết bởi tâm thức giác ngộ vô lượng vì lợi ích của vô lượng chúng sinh. Nhờ công đức vô lượng mà ta, Biha hay Vapila đã tích lũy qua việc này. Nguyện tất cả chúng sinh luân hồi mau chóng đạt đến quả vị thắng giả. Nên đây là hồi hướng để công đức sinh khởi từ nỗ lực viết bản văn này được tăng trưởng vô tận. རྒྱ་གར་སྐད་དུ་གུ་རུ་པཉྩ་ཝ་ཤི་ཀ། བོད་སྐད་དུ་བླ་མ་50་པ། བཅོམ་ལྡན་འདས་རྡོ་རྗེ་སེམས་དཔའ་ལ་ཕྱག་འཚལ། དཔལ་ལྡན་རྡོ་རྗེ་སེམས་དཔའི་གནས་ཐོབ་གྱུར་ཅིག་པ། བླ་མའི་ཞབས་ཀྱི་པདྨོར་ཇི་བཞིན་འདུད་བྱས་ནས། དེ་བཞིན་པ་ལས་དྲི་མེད་ཀྱི་ངང་ནས་གསོལ་བ། མདོར་བསྡུས་བཤད་པ་འདི་ནི་གུས་པས་ཉན་པར་བགྱི། དབང་བསྐུར་མཆོག་ཐོབ་རྡོ་རྗེ་སློབ་དཔོན་ལ་ནི་དེ་བཞིན་གཤེགས། ཕྱོགས་བཅུའི་འཇིག་རྟེན་ཁམས་བཞུགས་པའི། དུས་གསུམ་དུ་ནི་མངོན་ཕྱག་འཚལ། མཆོག་ཏུ་དད་པས་དུས་གསུམ་དུ་མེད། དཀྱིལ་འཁོར་མེ་ཏོག་བཅས་ཏེ་མི་བསྟོད་པ། བླ་མ་བསྙེན་བཀུར་ཞབས་ལ་སྤྱི་བོས་ཕྱག་བགྱིའོ། ཁྱིམ་པའམ་ནང་ནས་གསར་བུ་ལ། འཇིག་རྟེན་སྨད་པ་སྤང་བའི་ཕྱིར། མཆོད་རྟེན་ལ་སོགས་འདུན་དང་། དམ་ཆོས་ལ་སོགས་འདུན་དང་། བརྟུལ་ཞུགས་འཛིན་པའི་བློས་བྱ། བདེན་བཏབ་པ་དང་དང་བ་དང་། དོན་གྱི་བྱ་བ་ལ་སོགས་བསྙེན་བཀུར། བརྟུལ་ཞུགས་ཀུན་གྱི་ཅན་གྱིས་ཀུན་བྱ་སྟེ། ཕྱག་བྱ་དམ་པ་མི་སླད་པ། བླ་མ་དང་ནི་སློབ་མ་དང་། མཚུངས་པར་དམ་ཚིག་ཉམས་བྱ་བའི། དཔའ་བོས་དང་པོར་སློབ་དཔོན་དང་། སློབ་མའི་འབྲེལ་བ་བརྟག་པར་བྱ། བློ་ལྡན་སློབ་མས་བླ་མར་ནི། སྙིང་རྗེ་མེད་ཅིང་ཁྲོ་ལ་འདུད། ཁེངས་ཤིང་ཆགས་ལ་མ་བསྡམས་དང་། བཅོམ་དང་བཅས་པར་མི་བྱ་བ། བརྟན་ཞིང་དུལ་ལ་བློ་གྲོས་ལྡན། བཟོད་ལྡན་དྲང་ལ་གཡོ་སྒྱུ་མེད། སྔགས་དང་རྒྱུད་ཀྱི་སྦྱོར་བ་ཤེས། སྙིང་བརྩེར་ལྡན་ཞིང་བསྟན་བཅོས་མཁས། དེ་ཉིད་བཅུ་ནི་ཡོངས་སུ་ཤེས། དཀྱིལ་འཁོར་འདྲི་བའི་ལས་ལ་མཁས། སྔགས་བཤད་པ་ཡི་སྦྱོར་བ་ཤེས། རབ་ཏུ་ཞི་ཞིང་དབང་པོ་དུལ། དེ་འདྲའི་མགོན་ལ་བསམ་བྱས་ཏེ། སློབ་མར་གྱུར་ནས་བརྙས་ན་ནི། སངས་རྒྱས་ཐམས་ཅད་མཉེས་པས་ནི། དེས་ནི་རྟག་ཏུ་སྡུག་བསྔལ་ཐོབ། སློབ་དཔོན་ལ་ནི་སྨོད་པ་སྟེ། ཡམས་དང་འཚེ་བའི་ནད་རྣམས་དང་། གདོན་དང་རིམས་དང་དུག་རྣམས་ཀྱིས། རྨོངས་ཆེན་དེ་ནི་འཆི་བར་འགྱུར། རྒྱལ་པོ་མེ་དང་སྦྲུལ་གདུག་དང་། ཆུ་དང་མཁའ་འགྲོ་རྐུན་པོ་དང་། གདོན་དང་ལོག་འདྲེན་རྣམས་ཀྱིས་ཀྱང་། བསད་ནས་སེམས་ཅན་དམྱལ་བར་འགྲོ། ནམ་ཡང་སློབ་དཔོན་དག་གིས་ནི། ཀུན་ཏུ་སེམས་འཁྲུག་མི་བྱ་སྟེ། གལ་ཏེ་རྨོངས་པས་བྱས་གྱུར་ན། དམྱལ་བ་ངེས་པར་འཚེད་པར་འགྱུར། མནར་མེད་ལ་སོགས་འཇིགས་རུང་བའི། དམྱལ་བ་བལྟས་པ་གང་ཡིན་པ། སློབ་དཔོན་ལ་ནི་སྨོད་པ་ནི། དེ་ནི་གནས་པར་ཡང་དག་ཤེས། དེ་བས་འབད་པ་ཐམས་ཅད་ཀྱིས། རྡོ་རྗེ་སློབ་དཔོན་བློ་གྲོས་ཅན། དགེ་བ་རབ་ཏུ་མི་འཇོམས་པ། ནམ་ཡང་སྨད་པར་མི་བྱའོ། བླ་མ་དང་ནི་གུས་བྱེད་ཡོན། རྗེས་སུ་མཐུན་པར་སྦྱིན་པར་བྱ། དེས་ནི་རིམས་སོགས་གནོད་པ་རྣམས། ཕྱི་བཞིན་འབྱུང་བར་མི་འགྱུར་རོ། རང་གི་དམ་ཚིག་སློབ་དཔོན་ནི། སྦྱིན་མིན་བུ་དང་ཆུང་མ་དང་། རང་སྲོག་གིས་ཀྱང་བརྟན་བྱ་ན། ལོངས་སྤྱོད་གཡོ་བ་སྨོས་ཅི་དགོས། གང་ཕྱིར་བསྐལ་པ་བྱེ་བ་ནས། གྲངས་མེད་པར་ཡང་རྙེད་དཀའ་བའི། སངས་རྒྱས་ཉིད་ཀྱང་བརྩོན་ལྡན་ན། ཚེ་འདི་ཉིད་ལ་སྟེར་བར་བྱེད། རྟག་ཏུ་རང་གི་དམ་ཚིག་སྲུང་། རྟག་ཏུ་དེ་བཞིན་གཤེགས་པ་མཆོད། རྟག་ཏུ་བླ་མ་ལ་ཡང་མི། འདི་ནི་སངས་རྒྱས་ཀུན་དང་ནི། མི་ཟད་འདི། དེ་ནི་འདོད་པ་ཡི། ཅུང་ཟད་ཡིད་འོང་གང་དང་གང་། ཤིན་ཏུ་ཁྱད་པར་གྱུར་པ་ཉིད། དེ་དང་དེ་ནི་བླ་མར་བྱེད། དེ་བཞིན་སངས་རྒྱས་ཐམས་ཅད་ལ། རྟག་ཏུ་སྦྱིན་པ་ཉིད་དུ་བགྱི། དེ་བཞིན་སངས་རྒྱས་བསོད་ནམས་ཚོགས་ཡིན་ཏེ། ཚོགས་ལས་དངོས་གྲུབ་མཆོག་ཐོབ་འགྱུར། དེ་བས་སློབ་མ་སྙིང་རྗེ་དང་། ཚུལ་ཁྲིམས་བཟོད་པའི་ཡོན་ཏན་ལྡན། སློབ་དཔོན་དང་ནི་རྡོ་རྗེ་ཐ་དད་པར་ནི་མི་བརྟག་གོ། མཆོད་རྟེན་ཤིང་འདི་འདིང་བྱེད་པའི། གྲིབ་མའང་འགོམ་པར་མི་བྱ་ན། ལྷམ་དང་སྟན་དང་བཞོན་པ་སོགས། གོམས་མི་བྱ་བ་སྨོས་ཅི་དགོས། བློ་གྲོས་ཆེན་པོ་དགའ་སེམས་ཀྱིས། བླ་མའི་བཀའ་ནི་འབད་དེ་ཉན། རིགས་པ་ཡིས་ནི་མི་ནུས་ན། མི་ནུས་དེ་ལ་ཚིག་གིས་ཀྱང་། བླ་མ་ལས་ནི་དངོས་གྲུབ་དང་། མཐོ་རིས་དང་ནི་བདེ་བ་དང་། དེ་བས་འབད་པ་ཐམས་ཅད་ཀྱིས། བླ་མའི་བཀའ་ལས་འདའ་མི་བྱ། བླ་མའི་རྫས་ནི་སྲོག་གཅིག་བླ་མའི་བདུག་པའང་བླ་མ་ཞེས། དེ་ཡི་འཁོར་ནི་མཉེས་བཞིན་དུ། མཉམ་པར་བཞག་པས་རྟག་ཏུ་བསམ། མལ་སྟན་འདུག་དང་སྔོན་འགྲོ་དང་། གཙུག་ཏོར་དག་དང་དཔྱངས་པ་དང་། སྟན་ལ་རྐང་འཇོག་སྐེད་པར་དང་། ལག་ཆ་བསྙལ་བར་མི་བྱའོ། བླ་མ་དག་ནི་ལངས་པར། ཉལ་དང་འདུག་པར་མི་བྱའོ། རྟག་ཏུ་དེ་ཡི་བྱ་བ་ལ། འདམ་སྐྱེས་ཕུན་སུམ་ཚོགས་པར་བྱ། མཆིལ་མ་ལ་སོགས་འདོར་བ་དང་། སྟན་ལ་རྐང་འཇོག་རྐྱོང་བ། ཕྱག་དང་མཆོད་པ་སྨྲ་བ་དང་། བླ་མའི་མདུན་དུ་མི་བྱ་བ། ཡན་ལག་བརྙས་དང་གར་དག་དང་། གླུ་དང་རོལ་མོ་མི་བྱ་ཞིང་། གཏམ་གྱི་སྦྱོར་བ་མང་པོ་དང་། ཐོས་པའི་ཉེ་འཁོར་དུ་མི་བྱ། བཏུད་དེ་སྟན་ལས་ལྡང་བ་དང་། གུས་པ་ཡིས་ནི་འདུག་པར་བྱ། ཚེས་བཅུ་འཇིགས་བྱེད་ལམ་དུ་ནི། གོ་བ་ཐོབ་ན་མདུན་འགྲོ་བྱ། སློབ་དཔོན་གྱིས་ནི་མཐོང་དུས་ནི། བློ་དང་ལྡན་པའི་ལུས་བཅུ་དང་། ཀ་བ་ལ་སོགས་བསྟེན་མི་བྱ། སོར་མོའི་ཚིགས་ནི་དྲང་མི་བྱ། རྐང་པ་བཀྲུ་དང་ལུས་བཀྲུ་དང་། དྲི་དང་མཉེ་བ་ལ་སོགས་པ། ཕྱག་ནི་སྔོན་དུ་འགྲོ་བས་བྱ། དེ་བཞིན་མཐའ་ནི་ཅི་བདེར་བྱ། དེའི་མཚན་བརྗོད་སྨོས་ནས་ནི། མིང་མཐར་ཞལ་སྔར་བསྟན་པས་བྱ། གཞན་དག་གུས་པས་གུས་པར་བྱ་བའི་ཕྱིར། ཁྱད་པར་ཅན་ནི་ཚིག་ཀྱང་བརྗོད། བླ་མ་ལ་ནི་བཀའ་སྩལ་ཞུ། བཀའ་བཞིན་བགྱིད་ཅིང་བརྗོད་བྱས་ལ། ཐལ་མོ་སྦྱར་ཞིང་མི་གཡེང་བར། བླ་མས་བསྒོ་བ་མཉན་པར་བྱ། གུས་དང་ལུས་པ་ལ་སོགས་པ། ལག་པའི་ཁ་ནི་དགབ་པར་བྱ། བྱ་བ་ཟིན་ནས་འཇམ་པ་ཡི། ཚིག་དག་གིས་ནི་འདེབས་པར་བྱ། མདུན་དུ་དུལ་བར་འདུག་པ་དང་། གོས་སོགས་ཚུལ་བཞིན་བསྡམས་པ་དང་། པུས་བཙུགས་ཐལ་མོ་སྦྱར་བ་ཡིས། ངལ་སོགས་འདོད་ལ་གསོལ་གསུམ་དང་། བསྙེན་བཀུར་སྤྱོད་པ་ཐམས་ཅད་ལ། ཡིད་ནི་ང་རྒྱལ་མེད་པར་བྱ། ངོ་ཚ་འཇིགས་ཤིང་དད་པ་ཡིས། བག་མ་གསར་པའི་ཚུལ་ནི། འཇིགས་པ་ལ་སོགས་བྱ་བ་ཀུན། འཇིགས་པ་ལ་སོགས་བྱ་བ་ཀུན། སྟོན་པའི་མདུན་དུ་སྤང་བར་བྱ། གཞན་ཡང་། དེ་འདྲའི་བྱ་བ་ནི་རྟགས་རང་གི་རྟགས་ལ་འདོར་བར་བྱ། རབ་གནས་དཀྱིལ་འཁོར་སྦྱིན་སྲེག་དང་། སློབ་མ་འདུས་དང་འཆད་པ་ནི། ཡུལ་དེར་བླ་མ་གནས་པ་ན། རྗེས་མ་གནང་བར་མི་བྱའོ། སྤྱན་དབྱེ་སོགས་ལས་ཅི་ཐོབ་པ། དེ་ཀུན་བླ་མ་རྣམས་ལ་དབུལ། དེ་ཡིས་བཏབ་པ་བླངས་ནས་ནི། གཞན་དག་ལ་ནི་ཅི་བདེར་བྱ། བླ་མའི་སློབ་མ་སློབ་མར་མིན། སློབ་མའང་བླ་མའི་མདུན་དུ་མིན། བསྙེན་བཀུར་དག་དང་ལྡང་བ་དང་། ཕྱག་སོགས་བྱེད་པ་བཟློག་པར་བྱ། སློབ་དཔོན་ལ་ནི་གང་ཕུལ་དང་། བླ་མས་ཀྱང་ནི་གང་སྩལ་བ། དེ་ལ་བཏུད་དེ་ལག་གཉིས་ཀྱིས། བློ་དང་ལྡན་པས་བླང་བར་བྱ། དྲན་པ་བརྗེད་མེད་གྱུར་པ་དང་། རང་གི་ཀུན་སྤྱོད་ལ་བརྩོན་པས། སྤུན་གྱིས་རང་སྤྱོད་ལན་འདེབས་པ། དགའ་བས་ཕན་ཚུན་བཟློག་པར་བྱ། ན་བས་བླ་མའི་བྱ་བ་ལ། བཏུད་དེ་རྗེས་མ་གནང་བ་ཡང་། བཀག་པ་རྣམས་ནི་བཅས་ཤིང་བརྒལ། དགེ་སེམས་ལྡན་ལ་སྡིག་མི་འབྱུང་། འདིར་སྨྲ་བ་ཅི་ཞིག་དགོས། བླ་མ་དགྱེས་བྱེད་གང་ཡིན་ཅེས། མི་མཉེས་བྱེད་ཀུན་སྤང་བ་ནི། དེ་དང་དེ་དང་དེ་དང་དེ་ལ་འབད་དེ་སྤྱད། སློབ་དཔོན་དངོས་གྲུབ་སློབ་དཔོན་རྗེས་འབྲང་ཞིང་། རྡོ་རྗེ་འཛིན་པ་ཉིད་གསུངས་པ། ཤེས་ནས་དངོས་པོ་ཐམས་ཅད་ཀྱི། བླ་མ་ཡོངས་སུ་མཉེས་པར་བྱ། བསམ་པ་ཐག་པས་སློབ་མ་རྣམས། དཀོན་མཆོག་གསུམ་ལ་སྐྱབས་སོང་ལ། བླ་མའི་རྗེས་སུ་འཇུག་པ་ནི། ཁ་ཏོན་བྱ་བ་སྦྱིན་པར་བྱ། དེ་ནས་སྔགས་སོགས་སྦྱིན་པ་ཡིས། དམ་ཆོས་སྣོད་དུ་བྱས་ནས་སུ། རྩ་བའི་ལྟུང་བ་14་རྣམས། བཀླག་དང་འཛིན་པ་ཉིད་དུ་བྱ། དེ་ལྟར་བླ་མའི་རྗེས་འཇུག་སློབ་མ་ནི། མ་ལུས་ཕན་གྱི་བཅོས་མིན་འདི་བྱས་པའི། དགེ་བ་མཐའ་ཡས་བདག་གིས་ཅི་བསགས་པ། དེས་ནི་འགྲོ་ཀུན་མྱུར་དུ་རྒྱལ་གྱུར་ཅིག་བླ་མ་50་པ། སློབ་དཔོན་ཆེན་པོ་རྟ་དབྱངས་ཀྱིས་མཛད་པ་རྫོགས་སོ། རྒྱ་གར་གྱི་མཁན་པོ་པདྨ་ཀ་ར་ཝརྨ་དང་ཞུ་ཆེན་གྱི་ལོ་ཙཱ་བ་དགེ་སློང་རིན་ཆེན་བཟང་པོས་བསྒྱུར་ཅིང་ཞུས་ཏེ་གཏན་ལ་ཕབ་པའོ། སློབ་མའང་བླ་མའི་མདུན་དུ་མིན། བསྙེན་བཀུར་དག་དང་ལྡང་བ་དང་། ཕྱག་སོགས་བྱེད་པ་བཟློག་པར་བྱ། སློབ་དཔོན་ལ་ནི་གང་ཕུལ་དང་། བླ་མས་ཀྱང་ནི་གང་སྩལ་བ། དེ་ལ་བཏུད་དེ་ལག་གཉིས་ཀྱིས། བློ་དང་ལྡན་པས་བླང་བར་བྱ། དྲན་པ་བརྗེད་མེད་གྱུར་པ་དང་། རང་གི་ཀུན་སྤྱོད་ལ་བརྩོན་པས། སྤུན་གྱིས་རང་སྤྱོད་ལན་འདེབས་པ། དགའ་བས་ཕན་ཚུན་བཟློག་པར་བྱ། མེད་འགྲོ་བསམ་དྲན་སོང་། ན་བས་བླ་མའི་བྱ་བ་ལ། ད་དེ་འདྲ་བའི་བླ་མ་50་པའི་གཞུང་དེ་ད་གཞུང་ཆེན་པོ་ཟེར་མ་རེད། གཞུང་ཆུང་ཆུང་རེད། དེ་བས་ལོ་གསུམ་ཙམ་བཤད་བསྡད་ན། བླ་མ་དགྱེས་བྱེད་གང་ཡིན་ཅེས། མི་མཉེས་བྱེད་ཀུན་སྤང་བ་ནི། དེ་དང་དེ་དང་དེ་དང་དེ་ལ་འབད་དེ་སྤྱད། སློབ་དཔོན་དངོས་གྲུབ་སློབ་དཔོན་རྗེས་འབྲང་ཞིང་། རྡོ་རྗེ་འཛིན་པ་ཉིད་གསུངས་པ། ཤེས་ནས་དངོས་པོ་ཐམས་ཅད་ཀྱི། བླ་མ་ཡོངས་སུ་མཉེས་པར་བྱ། བསམ་པ་ཐག་པས་སློབ་མ་རྣམས། དཀོན་མཆོག་གསུམ་ལ་སྐྱབས་སོང་ལ། བླ་མའི་རྗེས་སུ་འཇུག་པ་ནི། ཁ་ཏོན་བྱ་བ་སྦྱིན་པར་བྱ། གཞུང་ཁོ་རང་ནང་དེ་ནས་སྔགས་སོགས་སྦྱིན་པ་ཡིས། དམ་ཆོས་སྣོད་དུ་བྱས་ནས་སུ། རྩ་བའི་ལྟུང་བ་14་རྣམས། བཀླག་དང་འཛིན་པ་ཉིད་དུ་བྱ། དེ་ལྟར་བླ་མའི་རྗེས་འཇུག་སློབ་མ་ནི། ཀུན་མཁྱེན་རང་བྱུང་མ་ལུས་ཕན་གྱི་བཅོས་མིན་འདི་བྱས་པའི། དགེ་བ་མཐའ་ཡས་བདག་གིས་ཅི་བསགས་པ། དེས་ནི་འགྲོ་ཀུན་མྱུར་དུ་རྒྱལ་གྱུར་ཅིག་བླ་མ་50་པ། སློབ་དཔོན་ཆེན་པོ་རྟ་དབྱངས་ཀྱིས་མཛད་པ་རྫོགས་སོ། རྒྱ་གར་གྱི་མཁན་པོ་པདྨ་ཀ་ར་ཝརྨ་དང་ཞུ་ཆེན་གྱི་ལོ་ཙཱ་བ་དགེ་སློང་རིན་ཆེན་བཟང་པོས་བསྒྱུར་ཅིང་ཞུས་ཏེ་གཏན་ལ་ཕབ་པའོ། བྱས་ཙང་ཡང་དེ་རང་ལུགས་ Ban đầu tôi nghĩ rằng là sẽ mất 3 năm để có thể hoàn thành việc giảng dạy 50 văn kệ về đạo sư này, nhưng bản văn này không phải quá dài và việc mà chúng ta dành 3 năm cho nó thì có chút kỳ lạ, nên là chúng ta đã hoàn thành nó trong năm nay. Và về căn bản thì là chúng ta cần biết về 15 trọng tội biển mật nguyện Samaya bởi Đức Karmapa Rangjung Dorje. Dĩ nhiên có rất nhiều văn bản khác, nhưng mà đối với chúng ta thì đây là văn bản quan trọng. Nếu mà chúng ta không chú trọng đến văn bản của chín dòng truyền thừa chúng ta thì ai sẽ là người chú trọng nó? Và năm sau thì chúng ta sẽ học về bản văn này, biển mật nguyện Samaya. ས་དགེ་བ་ལ་བརྟེན་ནས་ཅིག་དངོས་གནས་བླ་མ་མཚན་ཉིད་དང་ལྡན་པ་དེ་འདྲས་ད་དུང་ཡིན་ན་ཡང་ང་ཚོ་དང་ལྷན་ཅིག་ཏུ་བཞུགས་ཡོད་པ་དེ་འདྲ་ཞིག་རེད། དེ་འདྲ་ཡིན་དུས་ཙང་ད་དེ་འདྲ་བའི་ད་བསོད་ནམས་གསོག་པའི་གི་ཞིང་ཟེར་ན་འདྲ་འདུག་ང་རང་ཚོའི་ཚེ་འདི་ཕྱིའི་གི་དགོས་འདུན་འགྲུབ་ཡག་དེ་འདྲས་གི་ད་གང་ལྟར་ཡིད་བཞིན་གྱི་ནོར་བུ་ Nói về 50 văn kệ về đạo sư thì tôi đã giải thích một chút về nó, hiểu cũng như là thực hành. འདི་ཕྱི་གཉིས་ཕན་འདྲ་པོ་ཅིག་དང་། ནོར་བུའི་གླིང་ལ་སླེབས་ནས་ཅིག་སྟོང་ལོག་མ་སོང་བ་འདྲ་པོ་ཅིག་དེ་འདྲ་ཅིག་བྱེད་དགོས་ཡ་དེ་གལ་ཆེན་པོ་རེད་བ། དེ་འདྲ་ཡིན་དུས་ཙང་ད་དེ་འདྲ་ཅིག་ཡོང་བར་བྱེད་པ་ལ་ཡ་བླ་མ་བསྟེན་ཚུལ་ཤེས་དགོས་ཡ་དེ་གལ་ཆེན་པོ་རེད། བླ་མ་བསྟེན་ཚུལ་ཤེས། ཤེས་པ་ཙམ་དུ་མ་ཟད་པའི་དེ་ག་ཚོད་ཐུབ་ཐུབ་པ་ལག་ལེན་བསྟར་ཅིག Và bởi vì công đức mà chúng ta đã tích lũy được nên là chúng ta vẫn vô cùng may mắn, bởi vì là chúng ta vẫn có những vị đạo sư với tất cả những cái phẩm tánh được đề cập đến ở trong 50 vần kệ về đạo sư tồn tại. ཕྱོགས་གཅིག་ནས་ཨུ་ཚུགས་འདྲ་ཅིག་རེད། གླེན་པ་ཨུ་ཚུགས་འདྲ་ཅིག་སྐད་ཆ་རེད། ཏོག་ཙམ་གླེན་རྙིང་མཁྲེགས་བཟུང་གི་སྐད་ཆ་འདྲ་ཅིག་རེད། Và khi đó thì là chúng ta cần phải phụng sự đạo sư một cách tinh tấn, nỗ lực, nhất tâm và với đầy tín tâm trong kiếp sống này. Bởi vì nếu không thì là giống như là chúng ta đến đảo Châu Báu và ra về tay không. མི་ཚེ་ Và do đó không phải là chỉ có học, giảng và học mà chúng ta cần phải áp dụng nó vào thực hành. དེ་འདྲ་ཡིན་དུས་དེ་གནད་འགག་ཆེན་པོ་འདྲ་ཅིག་རེད་འདུག་བ། དེའི་རྒྱུ་མཚན་ལ་བརྟེན་ནས་ད་དགོས་པ་དེ་འདྲ་བ་ཅིག་ལ་དམིགས་ནས། Và đặc biệt là nếu do có sự biến đổi khác biệt rất nhiều giữa quá khứ và hiện tại, nên là việc mà là chúng ta nói rằng là bắt buộc phải thực hiện tất cả thì là có thể có chút khó khăn hay không phù hợp. Nhưng mà về căn bản thì là chúng ta cần phải hiểu cốt lõi, ý nghĩa và thực hành, và rồi thực hành theo chúng. Và khi mà chúng ta hiểu những điểm cốt lõi và thực hành theo đó thì là chúng ta khiến cho cuộc sống này của chúng ta trở nên có ý nghĩa và rồi chúng ta có thể đạt được những thành tựu mong cầu ở trong hiện tại cũng như là tương lai. Và do đó, điều này là rất quan trọng. Và đây là lý do mà tại sao tôi đã dạy về 50 phần kệ về đạo sư này. Và đặc biệt là ở trong dòng truyền thừa Kagyu thì là có rất nhiều sự nhấn mạnh vào văn bản này. Ví dụ như là ngay cả với Đức Karmapa thứ tám, Mipham Dorje. ལགས་སོ། ད་ངས་ནས་འདོན་པ་གསུང་ཡག་དེ་ཕར་གསུངས་བཞག་ན་རེད། འདོན་པ་གསུང་ཡག་དེ་ཕར་གསུངས། ཨ་འདིའི་རྗེས་ལ་ཡང་ Có giảng đường Phật học về mật chú và họ dạy về 50 phần kệ về đạo sư cũng như là 14 trọng tội, vân vân. Và nên không phải là ở đây là tôi tự nói là nó quan trọng. Nó không phải là những gì là suy nghĩ riêng của tôi, mà đây là tôi cũng là từ những đạo sư vĩ đại trong quá khứ. Và rất quan trọng là quý vị cũng suy nghĩ cùng một cách như vậy.